sung tong kupi ding, haksatna lungnuamnate hong thuakpih ding. Cih bang kong tel lungdei ka lia pal lo, kong itna siktui bang luang den e. Kumkhua sawt tum bang guai dong hong it ning, tai lungmuang lunghei nei ken aw ka ngai aw. Itna tawh nuntakna kalsuan khawm ding, ka lungtang nang a ding kong ciah khin. Tomcangte thu bangin ka ding hosang ni. Luai sim lei sawl bang heina, na sam mel kiang zangta, sina in khen lo a, kibang in khen kei ni. I tomcangte len kin ni, tum sian mang. Tawh, Topa in ah i geelnate hong thukimpih in ah, a ni a kha a hun teng cing in ah, i monu le mopate zong hong man thei ta ahih manin ah, lungdam takin ah Topa min tawh kipan thei ding suak ahih manin, a masa in ah Topa hehpihna i phat hi. Tua Topa min phatna pahtawina khempeuh tangtawntung ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Topa kammal simna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah Sia Thang Ta in ah tuni a siangtho kitenna pumkhat suahnate aman hunapna thungetna hong neihsak in ah, tua khit ciangin ah i vekpi mah in ah lungdam takin ah Pasian in ah a gawmsa ahih mah bangin, Pasian in nupa dingin ah a bawl ahih mah bangin ah, Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi ci-in ah, a kipat cil a kipanin ah mi khat guak bek, mipa khat guak bek etlawmsa het lo in ah, a zi dingin ah Eve a pia, i Topa tungah lungdamna i kohna in ah Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi ci-in ah Topa min phatna neikhawm ziahziah ding hang a, tua hun sungin ah tuni a kitenna hong makaihsak ding Siapa Reverend Dal Khan Lian ahi zongin ah, mopa zipipa ahi zongin, moliahte a kipan, pakthehte a kipan ahi zongin ah, amau biakinn sung lutna mun lakna hong nei ding uh hi cih i hun paizia ding a masa in ah tua bang zia in ah a kigen nuam hi hang. Jeremiah a lian 29 a neu 6na hong sim nuam ing. Zipi unla, tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, pungzaw un. I simkhiatna Topa kammal thupha piaksa ahih mah bangin ah, tuni-in Thangthang ahi zongin ah, siamnu Hawmsiamte adingin ahi zongin ah, i Topa Pasian in ah a lamdang a thakin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Sia Thang Ta, hun a thungetna hong neihsak dingin ah a sam hi pah hi hang. Khai le i vekpi in ah hun khempeuh Topa tung apna neikhawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah Topa, na kammal om mah bangin ah na tapa Thangthang le siamnute ki-it kingaisak in ah, nangma mai le mite mai-ah kitenna mopawite zang thei dingin ah hunte kigingta ka hih manun, nangma Kha Siangtho ompihna le lamlahnate, nangma kepbitnate ngahsak ngiat ta in. Kim le pam ah nawngkaisak theihna ahi zongin ah Topa, veng sung veng pua ahi zongin ah, a tuamtuam thuneite lam pan ahi zongin ah Topa, khan in nasepna, huih lak khan nasepnate pan ahi zongin ah Topa, na tate hong kem inla, nuamtakin ah Topa hih hunte hong makaih ngiat ta in. Na zat ding na tapa Sia Lian Bawi ahi zongin ah Topa, hun khempeuh a la ding, hih hun sungah kihel ding mimal kim, nangma ompihnate ngahsak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, ka neih lai ka hun ka vai khempeuh na khut kuak mawi nuai sung ap in, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Hun ap thungetna hong neihsak Sia Thang Ta tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Khai le guai, i vekpi mah in ah tuni Topa bawlsa niphate sungah amah i gawmsa Thangthangte, siamnute lungdampihna ahi zongin ah, Pasian in ah a sepsa na lianpite hangin ah lungdam takin ama tungah phatna i neih nadingin i vekpi in hong dingto zihziah unla, maitai takin lungdam takin ah Topa min phatna neikhawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Pasian a min minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitung a it manin a Ta hong pia hi. Mawhna selna dingin a hinna pai-a, mi khempeuh lutna ding hinna kong hon ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a va kiang va zuan un, a bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. A si in hong lei zo tanna kicing khin, a umte a dingin Pasian in ciam khin. Mimmawh pen nangawnin Jesu a up leh, a mawhna mai ding hi. A up khit phet leh, phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a va kiang va zuan un, a bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak hi. Na lianpi hong bawlsak. Eite hong hilh a. Ei hong hilh a. Tapa Jesu hangin i lungdam lua. Tapa Jesu hangin i lungdam lua. Amah i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Amah i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Sang zaw, siang zaw, lungdam zaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un, a bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. Tuni-a kitenna pumkhat suahna makaih ding siapa tungah i hun teng khempeuh apna a nei hi ding hi hang. Khai le hun hoih hun nuam hong musak in ah hun kilawm sungah hong tunpih i Pa Pasian in a minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni Khristian ngeina tawh pumkhat suahna i neih theih nadingin ah inn lamah om u le nau beh le phungte ahi zongin ah, Malaysia lam panin ah u le nau beh le phungte in ah Zo ngeina vai khempeuh hong zawhpih na hih manun ah, a diakin ah pawlpi min tawh ahi zongin lungdam hong ko nuam ing. Leitung ahih manin ah ngeina tawh i zawh khit tak ciangin ah Pasian i pulpit siangtho tung panin ah Khristian i hihna tawh kizui in ah pumkhat suahna a nei thei ding i hi a, tuni a lungdampih dingah hong pai Thangthang lam panin ah beh le phung u le naute zongin ah, Siamnu lam panin ah beh le phung u le naute, lawm le gual, pawlpi mimal khat kim, tuni in ah Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in ah a thakin ah thupha i kipaih hi. In ah tuni letthatna hong neihsak ding kei Reverend Dal Khan Lian, Zomi Christian Assembly pawlpi Church Pastor in ah hong makaih ding ka hi a, Mipite in ah hehpih takin ah na dinsak lai unla, monu hong kha dingte in ah biakinnpi sung hong lutpih in ah, tua khit tak ciangin ah ken ka sep ding teng a ban a banin ah hong semsuak ding hi ding hing. Tu-in ah tuni-a kiciamna hong la ding monu biakinnpi sungah hong lutpih ding, hong kha dingte in ah nong khak phei nadingun ah i Topa Jesu min tawh kong cial hi. Hih monu kua in ah kua tungah hong piakhia ding na hi uh hiam? Keimah Pa Vum Za Khen in tuni a hong pai mipite mai le Pasian a it a zahtak mite Pasian mai-ah Tang Van Biak Thang a dingin Lia Cing Hawm Siam pen itna tak tawh kong piakhia hi. Zipi pa in ah sanna hong nei ding hi. Khutbetna pia khawm ziahziah ni ei guai. Khutbeng ziahziah ni ei guai. Pulpit tung hong kahpih ma-in ah, pulpit tung hong kahpih leh kiciamna nei ding hi mawk ahih manin ah, tuni-a kiciampih ding monu sitna hong nei dinga maihonna hong neihsak henla, tua khit tak ciangin ah ka kamciampih ding pen mah hi ei hong cih leh hong confirm leh hong nam dinga, tua khit tak ciang pulpit tungah hong kahtohpih ding hi. Khutbeng ziahziah ni ei guai. Nakpi tak lungdam. Pulpit tungah hong kahtohpih dinga khut na beng ziahziah vo. Mitdim takin ah tuni kamciamna hong la ding mate. Zipi pa le monu deihtakin en in ah khutbeng khawm lai ni ei guai. Moliahte pakthehte a kipanin ah vekpi in i lungdampihna hi. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Mipite gim mahmah ni uh cin a tu kik vo le, nakpi tak lungdam ei le. Ken ka sep ding khempeuh tua kipanin ah a ban a banin ah a kizomin ah hong semsuak ding hi. Thu-um mite Khristiante i mah bangin ah i suahtak ciangin ah leitungah i nu i pate sungah ka pa tungah thahatna na guan a, ka nu gil sungah kei nong khui tuah hi ci-in ah Pasian kammal ah i muh mah bangin i nute i pate sung pan i suahtak ciangin ah hong piangsak Pasian pulpit siangtho ah child dedication ci-in ah nau apna hong piapa tungah neih hang a, picing to-in khangcing to-in om tak ciangin ah i nu i pate bek tawh, i sanggam u le naute bek tawh i nuntakna hong kim zo lo ahih manin ah numei a lunglengin pasal a lungleng thei in ah pumkhat a suahpih ding Pasian in ah mihingte hong bawlzia i sungah hawm kisakna hong om tak ciangin ah koppih ding lungleng khuangai in ah hong khuadak tak ciangin ah ka kiciam hi a cihpih ding uh hong muh tak ciang a khensatna uh tungtawnin ah biakinn ah kitenna kinei in, tua khit tak ciangin ah Pasian thupha hong pia in suan le khak tu le ta nei in, leitung i luahsuak nading hi lo ahih manin ah, leitung i tensuak nading hi lo ahih manin, van innpi i zot nadingin ah sihna i nawk loh phamawh in, i sih tak ciangin ah zong biakinnpi mah panin, pulpit panin Pasian kammalte simin ah kikha in ah, lametna a nei lo mite bangin ah i dah luat loh nadingin i lametna tawntung mun hi ci-in ah biakinn mah panin ah van inn a zuante hi hang. Tuni i khang khat a dingin ah a laizang pen ahi, a lungdamhuai pha mahmah, Pasian mai le pi le pu, nu le pa, tecite, Pasian mi siangthote mai-ah pumkhat suah theih nadingin ah kiciamna hong la ding. Tuni-ah zipipa hi Tang Biak Van Thang ahi zongin ah, monu Lia Cing Hawm Siamte tung hangin ah Topa in ah hih bang dinmun i tun theih nadingin ah cidamna ludamna thupha hong pia in, a hehpihna hong sangsak ahih manin ah nakpitak lungdam hang ci-in ah a masa hong pulak nuam ing. Khai le dotna kong nei masa ding a, nu le pa, beh le phungte zuthawl kipia in, mo kipi mo kilak in, ahih leh tuni-a kiteng ding, kam kiciam dingte amau kam ngiat tawh Pasian mai le mi siangthote mai-ah hih kitenna pumkhat suahna pen a thukim takpi mah uh ahi hiam, a khentat takpi mah uh ahi hiam cih ken dotna hong nei ding hing. Pasal hong dong masa ding hing. Tang Biak Van Thang aw, Lia Cing Hawm Siam pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah, tecite mai-ah pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi a cih manin ah mipite na khut beng khawm ni. Nakpitak lungdam hi hang. Numei hong dong ding hing. Lia Cing Hawm Siam aw, Tang Biak Van Thang pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh kituakin pumkhat suak dingin ngaihsunin ah na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi a cihna tungtawnin ah numei le pasal i hong dawnnate khut bengin ah kipsak khawm ni, lungdampih ni. Hi kei hong ci mawk leh tuni-a i anhuante, i meihkat man, i kizepna teng a khawnsuak ding a, i kithawina khempeuh a khawnsuak ding ahih manin ah nakpitak lungdam, a ban zom thei ding ahih manin ah na taklam khut uh hong kiletsak unla. Kanaan mopawi ah Jesu a kihel manin na lamdang a pian mah bangin tuni hih mopawi Khristian ngeina tawh pumkhat suahna i Topa Jesu a Kha Siangtho tawh hong kihel ahih manin ah Pasian mai le a mi siangthote mah, tecite mai-ah lungsim takpi tawh khut kilenin maitang ki-en kawmin ah kamciamna nong laksak nadingun ah zahtakna lianpi tawh pasal ahi zong numei ahi zongin ah i Topa min tawh hong cial ing. Keimah Tang Biak Van Thang in nang Lia Cing Hawm Siam pen ka zi takpi dingin kong tetpih hi. Tuni a kipan mailamah siat ni nop ni-ah, zawn ni hauh ni-ah, nat ni dam ni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in khen mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal kiciamna khut bengin a kipsak khawm ni. Lungsim takpi tawh Pasian mai le a mi siangthote mai-ah kam hong ciamsak zipipa hangin ah nakpi tak lungdam hang. Numei in ah zong a pasal ding tungah kamciamna nong laksak nadingin ah zahtakna lianpi tawh cial ing. Keimah Lia Cing Hawm Siam in nang Tang Biak Van Thang pen ka pasal takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siatni nopni ah, zawnni hauhni ah, natni damni ah nangmah kong it tawntung dinga kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na zi dingin ka kiciam hi. Numei kiciamna khut bengin ah lungdampih khawm ni. Lungsim takpi tawh Pasian mai le a mi siangthote mai-ah, tecite mai-ah kiciamna hong laksak numei pasal ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam. Topa Pasian in ah tua a kiciamnate uh tekkun nguaikun dongin ah kikhantul in ah a len kipsuak zo tawntung dingin ah Topan a tate thupha hong piaksak ta hen. A kiciamnate uh a kipdenna limlahna hi dinga, zungbulh kibulhsakna hi ding hi. Zungbulh i gensial in ah ki-itna, neihna, kizopna a genna ahihna, i Topa Jesu in mimawhte a sisan tawh hong lei-in amah tawh pumkhat suak in ah tawntung a dingin ah a kizom paisuak hotkhiatna, amah tawh pumkhat sakhat i hihna hong lahna hong neihsak mah bangin ah tuni-a a kamciamnate uh a kipdenna limlah nadingin ah zungbulh teci muh theih tawh tua kibulhsakna hong nei ding uh hi. Pasal in ah a zi tungah zungbulh bulhna hong neihsak ding hi. Tuni a kipanin nau ci-in ah Thangthang in ah siamnu sam ding a, tua a kammal zat pen zuisuak in ah thangpaih ni, heh ni om phial leh zong, lunglen khuangaih ni om phial leh zong, nau ci-in ah kong kamciam hi cih a phawk den nading hi ding hi. Nau aw, nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdetna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite in khut beng khawm ziazia ni ei guai. Zipipa in a kamciamna khempeuh a kipdenna zungbulh bulhsakna hong neih khit tak ciangin ah, numei in zong a pasal tungah zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. A kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna hi. Tuni a kipanin siamnu in ah zong Thangthang pen u ci-in ah sam ding a, a khasiat ni, a thangpaih ni, a lungdam ni, a dah ni a om phial leh zong, tua bang hunte ah u ci-in ah sam ngiat in ah i kamciamna ci-in ah a na phawk theih nadingin ah kam kizuisak ding hang a, tua tawh zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. U aw, ken zong nang tunga kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite in a khut beng in a lungdampih ni. Khut beng khawm ziazia ni ei guai. Itna, neihna, kizopna lahna hi. Topa Pasian in ah hih muh theih tecite a muh sialsial un ah a kamciam uh phawksak henla, a tot ding uh lampi a suk a to ah khut kilen in ah a nawkkhawm, a zokhawm dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tu-in ah thupha piakna nei nuam i hih manin ah amau gel in ah Pasian in biakinn pulpit siangtho tungah Topa a zahtakna uh tawh khukdinna hong neihsak ding uh a, tua sungin ah nute pate, pasal lam numei lam panin ah sia siamahte, tuni-a Pasian nasem hong pai thei khempeuh hehpih takin ah pulpit tungah hong kahsak unla maw taw, pite pute khut nga a thungen nuamte a dingin ah tua ken suakta taka hih pen letthatna ka neih simin ah ka hon den hi. Tua ahih manin ah kisuang het lo takin ah khut nga unla thupha hong piaksak un cih zahtakna lianpi tawh hong sam ing. Siamah San Nuam, Sia Sim Mangte, Sia Khen Zamte nupa ahi zong maw taw, hi-in ah pute lam pan, pate lam pan ahi zongin ah hong paito unla maw taw, sia siamah om thei teng hong pai un. Tuni amaute a dingin ah hun manpha hi. Tuni amaute a ding i thupha piak dingin ah a hun manpha penpen hun hi. Lungsim takpi tawh ei tengin thupha pia ding hang a, Topa Pasian in Abraham, Isaac, Jacob thuphate pia in ah Pasian minthanna a kilatkhiatna nupa hoih innkuan nuamte suaksak ding hi. Mipite in ah na khut hong zal ngiat unla maw taw, tuni-in ah mopawi a si mawkmawk hi lo hi hang, ute naute. Tuni-in ah i sanggamte a ding i deihsak thungetna, na lungsim tawng panin ah na ngetna ahi zongin ah na pulakkhiatte Topa'n za hi. Mipite in na khutte hong zal pen unla i vekpi-in ah thupha piakna nei in, kei a tawpna khupna hong nei ding hi. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung, nuam ung Topa. Tuni-in ah Topa Biak Van Thang, Cing Hawm Siamte pumkhat suahna, kam kiciamtuahna, aw lungsim khat, kha khat, pumkhat suah theih nadingin ah hun manpha nong piak manin lungdam ung. Innkuan hong pankhia, Eden huan sungah aw a uk ding, a cing ding, a kem dingin ah innkuan hong pankhia Topa, tuni na patkhiat nupa innkuan tuni-in ah Zomi Christian Assembly pawlpi ah khat nong behlap kik manin ah lungdamna hong ko ung. Amaute in thupha ngah ta hen. Aw suan le khak, tu le ta thupha hong piaksak in. Neih le lam thupha hong piaksak in. Cimawh meigong tagah daipamte adingin a tultul a thenthente nu le pate suakta uh hen. Aw Topa Pasian, beh le phung, u le nau, khua le tui, aw minam ading, Khazih le pawlpi ading thupha suakta uh hen. Topa Pasian, hih nupa thak innkuante, aw Topa, na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna hong hisak ta in. Pa Pasian, na a sung uah na kha na guang a, na minthanna vangliat nadingin nangma lim le mel sun a na bawl innkuan na lam hih nupa thak innkuan thakte, Pa Pasian, nangma lim le mel kilatkhiatna, na sianthona kilatkhiatna, na vangliatna kilatkhiatna, na itna, na hehpihna kilatkhiatna innkuan nupate hi ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian aw, tuni-in ah ko hih lai munah lungdampih dingah a pai na tate in ah lungsim kikhatin Thangthang le Siamnu Nazareth Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa in inn a lam kei leh a lam mite nasepna a mawkna hi a, Topa in khuapi a cin kei leh khuapi cingte cinna a mawkna hi, ci-in na kammal sung ka muh mah bangun, tuni hih na lam innkuan nangman puahin zun inla, tonpih in, paipih in, thupha hong piaksak ta in. Tu le tate a mu Topa Pasian, nupa thak innkuante hisak ta in. Neih le lam phungcingin, Pa Pasian, Rebekah a tultul a thenthente nu hi ta in ci-in, a innkuanpihte in thupha piak mah bangin tuni amaute a it a ngai ko tengah lungsim kikhatin Thangthang le Siamnute aw, a tultul a thenthente adingin nu le pa hong hi ta un. Jesu min tawh thupha kong pia uh hi. Cimawh meigong tagah daipamte a dingin belhtak, muantak, suantak hong hi ta un. Khazih tangmi hi-in Khazih minthanna hong hi ta un ci-in ah Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Lungsim kikhatin Jesu min suangin thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khut beng ni ei guai, hehpih takin nute pate siate na om lai unla, pulak khiatna kong nei ding a, tua khit tak ciangin amaute it mahmahna, ngaih mahmahna, pi le pute mai-ah ko a kingai takpi hi ve ung e, ko a kingai takpi hi ve ung e ci-in ah hong lahna un ah mate, tua zong hun khat nei lai ding i hih manin ah tua na ngaksak unla hehpih takin ah pulakna kong nei ding a, hehpih takin na taklam khut tua kong hong kiletsak kik vo leh. Tuni a date ni 8 April 2026 ni-in ah keima Reverend Dal Khan Lian in Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah Tang Biak Van Thang le Lia Cing Hawm Siam pen Pasian mai, a mi siangthote mai le tecite mai-ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh pumkhat kong suaksak hi. Pasian in a gawmsate kuamah in ah khen nawn kei ta hen. Mipite na kipsak in a khut beng khawm ziahziah ni guai. Topa Pasian innkuan uh innkuan nuam suaksak in, Satan gam susia in Khazih gam zaina a kilatkhiatna, Topa minthanna innkuan nuam nupa hon nuamte suaksak ta hen. Tu-in ah pi le pute mai-ah Thangthang in ah a zi tungah a itna hong lakin hong kawi in hong na men la, i lungdampihna mipite in khut beng ziahziah ding hi hang. Khut beng khawm ziahziah ni, khut beng khawm ziahziah ni. Siamnu in a u tungah a itna hong lakin ko nupa hi ta ung ei, ute naute, pite pute, nute pate aw, pawlpi mite aw ci-in ah a it mahmahna hong lak hen la, a dangte in khut beng ziahziah in lungdampih ding hi hang. Khut beng khawm ziahziah ni ei guai. Nakpi takin ah lungdampih hi hang. Pite pute, sia siamahte nakpi tak lungdam. Topa'n thupha hong pia ta hen, na tutna mun uh na zuan kik ta vo leh. Lungdam mahmah hi. Tu-in ah na kikawi bitbet ta un la maw taw. Thangthang in zong worship la taihna khawng a venven kul nawn lo, ama taktak hi ta hi. Aman nangah a haksa na sa hia ka cih leh ka laisai sia siamnu a pusuah kala hong gen in ah zuih cih tak mah ka zui hi ei sia. Worship la taihna khawng a zuih cih tak a ka zui, lawmnu pen baih pak dek lo, a phi hong pe nuam pak dek lo ci mawk e. Ken thupi hi na lawmnu pen ahi biaubiau khat hi na, a lungsim siang mahmah khat hi na, baih dek lo ding ci ka thei hi ci ka hi ve maw. Ahi a phi hong piak vang lak ci a lungsim khempeuh hong pia ding hi thang ci ka hi ve. Tuni in ah Topa Pasian in ah ka khensat hi cih ngamkiamna pen numei tampite lakah, pasal tampite lakah tuni khat tuak bek hi. Halleluiah. Topa na kiciamnate uh kipsak hen la, mi tampite a dingin, khuapih tuipih, u le nau, pawlpi mite a dingin Pasian hoihna kilatkhiat denna innkuan nupate Topa in hisak ta hen. Khai leh ko hiah moliahte tawh ahi zongin ah laidal tungah maw taw, a thukimna ahih kei leh teci dingin ah suaikaihna kong nei ding uh a, tua sungin ah siangtho kitenna, pumkhat suahna, lungdampihna le thupha paihna la hong saksak dingin ah Pa Sawbuam Mung khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. In ah tua sungin ah ko suaikaihna hong nei ding hi ung. Aw, Pa Sawbuam Mung amah papi ahih tak cianga ko papite pen mate man khin ka cih khit uh ciang zong i zite mawtaw tuang tun ding baih vel lo mate. Tua ahih tak ciang telsiam un. Tua ahih manin ah, la lam tung panin ah maw, thupha paihna, pumkhat suahna, thupha paihna, phatna lasakna khutbetna tawh mawk khawm ziahziah ni. U Thangthang le U Siamnute mopawi lungdampihna la hong sa ning. suang ding hi. Siam in siam hi, ni gel phungcingsak aw. Phungcing Za Lian singta lai a, mi lun sian von tawi suang ding hi. Siam in siam hi, ni gel phungcingsak aw. Siam in siam hi, ni gel phungcingsak aw. Lungdam. Lungdam ei le, na tu kik vo le. Khutbetna pia ni ei guai. Moliahte zong kician lua maw taw, gimgem. Muanhuai thei mahmah hi maw taw. Hi na, Australia lamte a ciah amau heuh vaihawm pah leng hoih ding hiam ci khawng maw te. Pa zong om lai maw taw. Hi na, tutung mopawi pen gam tuamtuam pan, Kawlgam lam pan hiah Sia Khen Zamte innkuan ahi zongin ah, Australia pan hiah Pa Bawite tate tawh maw taw hong kihel thei in ah, thupi sa mahmah ing. Malaysia, tua khit tak ciangin ah USA lam pan Sia Mungpite zong tuni om lai maw taw. Tu Sia Mungpi hong kihel thei hia tuni? Aw, tu den mah ciangah pusuak ding khawng i pian mawk in ah, kithawi kawmkawm khawngah paisuak uh kul ding ahih ciangah maw taw, i vaite pen gam nihna om hi mawk i te maw taw, kigak kei mawk ahih takteh. Ahi zongin ah, amah tawh zong hun nuam ngah kha uh ahih manin ah, a diakin Thangthang le Siamnu hampha sa ing. Topa geel, Topa gawm hi cih ei tengin a confirm phapha hi hang. Halleluiah. Zong kilawm i sa hia le guai? En le cun zong kisun pian mai ve aw maw taw. Lawmte geel pen muan cih takah ka muante geel hong kiteng kha lian mawk in ah maw. Nasia mahmah dingin ah lamen ing. Siamnu pen khatvei hong pai om cil in ah, inn tungah HLC sang siamah hong sem in ah, tua tak ciangin ah Kawlgam lamah sang zom dingin va ciah kik in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian geelna om hi ding hi ven. Thangthang tawh a kitheih lian nai lo hang, hiah lawm kingaih la lam a maw taw. Thangthang mah hong zuansuk teuteu kik hi lo dia maw taw. Hi hong pai kik leuleu in ah, tua tungtawn in ah, inn tungah HLC teacher lakah ka muan mahmah uh hi in ah, tua khit tak ciangin ah hong pai masak lai zong amah Malaysia Zomi Idol ah maw taw, la lamah Topa in hong zatsak mahmah in, Siamnu aw, biakinn ah zong worship lamah hong kipia lo ding na hiam na ci ci in ah, Nu Vung kiang ahi zong na gen zel in ah, tua hong pai kik ciangin ah sangsia zong hong sem in ah, worship ah zong hong lut maw te. Tua tak ciangah talente khawnzat het lo in ah man nei takin ah a zang, a muanhuai mahmah. Tua khit tak ciangin ah debate khawng om tak ciangah zong a nial nading a thei seuseu maw te. Tun pen Thangthang pen nial lo ding pangkhawm ding. Amah a nial dan pen bangci ding hia, a thu a tu setset ahih ciang ken muang mahmah e maw. Nung in ah makai thusinna va pai leuleu in ah, tua tengah zong gen dih o cih leh lammat a leh deihtak a hong gensuk setset in ah thupi sa lua ka hi ve. Tua hi tak ciangah Thangthang zong amah pen pawlpi a dingin nupi thusinna khat bangah khatvei futsal va sui khawm in ah, ciah lam ciangah Zing Ciang Thang nang volunteer nong kihel thei dia cih leh, kihel thei e sia cih lian ahih ciangah nupite thusinna ko breakfast khawng na lei khawm kei in ah, an khawng na huan khawm kei in ah, Khazih le pawlpi a dingin ah Thangthang pen ka muan mahmah, ka muhna nasep limlim kihtat a nei lo pawl a ka mu hi ve maw. Nasep cian hi ta leh, a cian lo hi ta leh, nuam a sa ngiat pawl a ka mu hi in ah, hih tegel hong kiteng zen le bel nawk zawh loh a nei mawk uh tam na ci cingin mate. Ei lam pau le ka muan le ka muan i cih tegel tuni pumkhat suahna hong nei thei ahih manin ah, guai i lungdampihna khut nasia takin a beng khawm ziahziah lai ni ei. Ina, i muan mahmah tegel hong kiteng lian uh ahih manin nakpi tak lungdam hang. Nipi ni zan in ah hong ngak tiuteu uh in ah, ko Sia Mungpi tawh ko full time sia siamahte in ah an ne khawmin, tua lai munah nai 1 le a lang zingsang lam man nai lo mawk ka hih ciang ua, sia, ko office ah hong ngak tinten lai ung ei ci lian uh ahih tak cianga thupi sa ngiat ka hi ve. Na ngak un. Na ngak mah sin vua kimu ni cihna mate. Kei zong lawm mahmah va ciah phei inah zan hak dektakin ah zingsang khuang vak petmah inteh, ak hong khuang petmah inteh thu ngen ta heuh ni ci-inah thu ngenin thupha kipian lungkim takinah zumkhan a thu ka na kingetsak uh a, hih tungtawnin zong ka muan tegel hi mawk ahih tak cianga mate, zing ciang ci mai ni ei ci om vet lo inah a counseling kipian tukhawm inah hun ka lak khop theih maninah zong a diakdiakin kei mimal in maw angtang mahmah ing. Topa Pasian inah a thuak zawhna uh a nih unah hih banginah hong kituak zo, hong kituak khawmsak inah, hihte zong Topa gawm, Topa geel taktak hi ding hi ci-inah ken a masa inah hong gen nuam masa ing. Inah tuni Nu Vung hong kihel thei lo, hiah Nu Niang Tawng hong kihel thei inah a diakinah Thangthang le Siamnu i kitanaupih pen ci ni ei mate. Hun khat lai i nu i pate minam, midang tuak na hi lel gen le maw. Tun zong amau pen tuni a kipan a kinai pen hi ngiat ding. Halleluiah. A tu a tate uh a dingin na behte kualte ci le a nu le pa gen ding hi ziau. A kinaipih pen uh hi ziau lel. Tua mah banginah tuni inah Nu Vung kihel theih loh hang lai pan nong et zenzen le Nu Vung hong lungdampih mahmah ung. Pawlpi buppi in khuapih tuipih u le naute hong lungdampih mahmah ung ci-inah hih lai mun paninah, tua pawlpi mite kusap in ken hong gen ing. Nu Niang Tawng zong, tuni inah, kum tampi tak ngakin Thangthang a neu tung panin kemin khawhin thu ngetsakin mataw. Hei, i le ngaih tampi tak om ding hi napi inah ka tapa ci tintena na ngak Topan hun cingsa ta ahih manin halleluiah. Tunin aman hong behlap ta hi. Topan minthanna kei mah tang ta hen. Nu Niang Tawng a ding khatvei khutbetna pia khawm ni ei guai. Amen, amen, amen. Halleluiah. Kum tampi tak na ngak hi. Topan hong mualsuahpih hi. Topa in hong tonpih lai ding. Halleluiah. I tagahna, i gentheihna, i dahna khituite Topa in lungdamna khitui tawh hong laihsak khin ta hi. Halleluiah. Ka thum ka tauna khempeuhte, dahna lim ahi ka puanhampite nong laihsak a, lungdamna tawh nong laihsak cih pen i Topa kammal hi ngiat hi. Tua Topa in Nu Niang Tawng a innkuanpih, tuni-in ah hong behlap Topa in hih innkuan a lam innkuan thupha hong piaksak hen la, maw taw, gentheihna, tagah kisakna, giautauna khempeuh a mangngilh zahkhop dingin ah nakpi takin ah thupha hong piaksak ta hen. Khai leh tuni Nu Niang Tawng le Nu Vung bek zong ahi lo, maw taw, Aussie panin ah hiah mo kha ding ngiat hong pai Pa Bawi, mo liah ding ngiat hong pai Nuamte, unau teng ahi zongin ah, maw taw, tua khit tak ciangin ah sia siamahte a kipan u le nau beh le phung mimal khat kimte congratulations in ah ken a thakin ah, maw taw, ei teng tang dingin ah a diakin ah monu lam pan mopa lam pan a te lungdampihna hong pulak ing. Khai leh hun tomcik khat kong lak ding, kong hanciam ding a, Pasian kammal hih lai mun ah ka atkhiat pawlkhat om ahih manin tua kong pulak samsam ding a, tua khit tak ciangin ah chairman pa Sia David in ah i hun neih lai khempeuh inntek lam pan, numei lam pan, pasal lam pan ahi zongin ah thugenna, phatna lasaknate a kipan, maw taw, tuni pen no hun ahih manin ah tuni mopawi sim ding khempeuhte na zong tua mah telsa hong pai ahih manin, a na lo takin ah na gen ding, na sun dingte mah hong sungkhia a, na sak ding, na hawm dingte uh hong sa in ah nong hawm ding un ah ken tua hong gen hi ning in ah, the year of God's favor ci-in ah Pasian maipha ngah kum, tu kum a dingin ah siangtho kitenna a thak liklek hong neisak, pawlpi buppi a dingin ah zong Topa maipha hong piakna hi ci-in ah ken ka na sim hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Khai leh Johan a lian 19 a neu 18na ah, tua lai mun panin singlamteh tungah khai uh a, ama lang tuakah zong midang khat tuak mah khai-in a laizangah Jesu a kikhai hi. I simkhiat a kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. A langkhat tuakah zong singlamteh tungah mithat, mimawh, misuam kikhai in ah, tuni a kammal i deih penpen in ah, nupa thakte le ei innkuan mimal i ciahpih ding i deih penpen in ah, a laizangah Jesu kikhai hi ci Topa minthanna ngah ta hen. A laizangah kikhai Jesu in ah a mawh a khial, a khasia thei, a heh thei, a lamet bei thei, lawpna a bei thei, a maitai lo thei, a maitai thei, a kip lo tuak, monu mopa, zipipa, zi ahi zong, numei ahi zong, pasal ahi zongin ah, ei tegel kikal ah a tawntungin ah tua Jesu in ah a laizangah mun ngah den ta hen. Jesu omna munah, Kha Siangtho omna munah suahtakna nopna om ci-in ah Pasian kammal a gen mah bangin ah, Kha Siangtho Jesu pen kua tungtawnin ah eite laizang ahih kei leh ei suah hong nungta hiam cih leh, a Kha Siangtho tungtawnin nang sungah, kei sungah, i pawlpi laizangah, i innkuan laigilah, nupate laizangah Jesu hong om tak ciangin ah suahtakna, mawh kimaisakna, nopsakna, cihtheihna hong om hi. Halleluiah. Tua ahih manin a laizangah cih kammal, hih Pasian kammal tungtawnin ah nupa thakte a ding le i vekpi a dingin i pulak nuam hi. Jesu in ah i nuntakna a laigil ngah tawntung ta hen. I Lai Siangtho Piancil Pasian tawh kipanin, i Lai Siangtho laizang, midangte muan ding sang Pasian muan ding hoihzaw hi. A laizangah Pasian hi-in ah, a tawpna penpen mangmuhna ah Topa hong pai mengmeng in ci-in ah Pasian tawh khup hi. I nuntakna, i suah-in biakinn ah ki-apin, zi neih tak ciang, pasal i neih tak ciang biakinn ah mopawi pumkhat suahna nei-in, i sih ciangin ah zong i luanghawm biakinn mah kipaipih a, siate in hun zangin tawntung munah i kikhak mah bangin, leitung i dam sung khempeuh zong, a diakdiakin tua nupa thakte zong tuni-a Pasian tawh i pat mah bangin, a laizangah Topa in hong ompih in, Jesu Khazih in a laizang ngah den henla, a tawpna zong tua Jesu mah tawh a khup nupa innkuan a suak dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. A nihna, den a i pulaksa Late number 127 tang 1-na, Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna pen a mawkna ahi hi. Leitung innpite khutsiamte lam hi-in ah, innkuan bel Pasian lam ahih manin, Topa in hong lampih, hong zunpih, hong zeppih, hong puahpih kei leh a lam mite nasepna a mawkna suak kha ding hi. Inn mun lo gam in ah innkuan lam thei lo a, kham le ngun i bengbeh, i ngawngah i awh kham le ngunte in i innkuan lam nading, ahih ciang khat thupi napi-in, ahi hang innkuan lam nadingin amau kizang thei lo hi. I buaih letmat, i pilna, i siamnate zong innkuan lam nadingin kicing zo lo hi. Bang hang hiam cih leh inn le lote pen khutte, khut le pilna siamna in lam a, innkuan pen Pasian bekin lam ahih manin, tuni-in ah, tuni-a nupa thak innkuan thakte a kipan ei a paikhawm teng khempeuh zong Topa in hong lam innkuan ahi dingin ah mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua khit tak ciangin ah Malakhi a lian 2 a neu 15, pumkhat lungsim khat cih kammal in ah i ciahpih ding ka deih mahmah hi. Pasian in na zite uh tawh pumkhat lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam cih ahih manin ah, pumkhat lungsim khat, melhoih i sak khempeuh tawh pumkhat lungsim khat hi zenzen lo hi hang. I zi hang, i zi sangin a melhoih zaw tampi tak om kha ding a, i pasal sangin a zahtak huai zaw, a pil a siam a hau tampi tak om kha ding a, ahi hang Pasian in pumkhat lungsim khat ahi dingin hong bawl hong piak pen leitungah mi tampi om lo a, tuni-a ka kiciam hi ci-in ah Pasian mai le mi siangthote mai-ah, tecite mai-ah i kiciampih khat bek om hi. Topa in nupa thak innkuante a kipan ei teng zong a thakin ah hong hopihna kammal hi ta hen. Pumkhat lungsim khat i hihpih ding Topa in special in leitung billion 7 val lakah khat bekbek hong koihsak a, tuni tua tawh ei pumkhat a suak hi hang. Adam a ihmut suaksak mahmah in a nakguh lakhia in, ui piangsak loin, ganhing piangsak loin, pasal zong piangsak loin, numei khat piangsak hi. Tua numei Adam kiang mah ah a bawlpa in ah puak kikin, hiah na zi ding, nang huh ding, hong panpih ding hong piang e a cih tak ciang, Adam in ka si taktak hi ei, ka sa taktak hi ei, ka guh le ka tang taktak hi ei ci-in ah aman mu pah lian hi. Tuni pumkhat suahna pen lungsim khat pumkhat cih pen ei deih bawl hi lo-in ah, i Lai Siangtho simna tungtawnin Pasian in na zite uh, na pasalte uh tawh pum khat, lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam cih manin, lungsim khat, pum khat hihna thupi takin ah a la thei dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I lungsim a kibat manin lungsim khat hong ci lo a, i tunpi phazah letmat nga le, pi nga le letmat thum tuak i phak litlet manin pum khat hong ci hi lo a, a kibang tuak lo, a kibang vet lo lungsim, a lungtom, a lungsa om ding, a thuak zo deuh, a thuak zo lo deuh om ding. Hong tel mahmah napi in, i tuntomna, i tunniamna kibang het lo napi in, ahi hang lungsim khat, pum khat hong ci pen leitung mit tawh hong en Pasian hi lo in ah, hong bawl Pasian in ah, ama itna mit tawh hong et tak ciang, tua hong bawl numei khat le pasal khat pen lungsim khat, pum khat ahi dingin hong bawl ci. Halleluiah. Ei deih bawl hi lo in aman hong bawl hi. Tua ahih manin ah hih Topa hong bawl dan in ah letkhan zo a, maw taw, i kibat lohna, i kibatsakna pen pum khat i hihna hi a, bangci bang pum khat, bangci banga i kibat lohna pum khat suaksak thei ding hiam cih leh, i kibat lohna za ah za kiletkhan tuak ding. Halleluiah. Tua pen pum khat i hihna hi gige hi. Siamnu pen pasal suak ngei lo ding a, leitung bei dongin. Thangthang pen numei suak ngei lo ding hi. Ahi hangin Pasian in pum khat, nih hi nawn lo in ah khat hi ta. Tua zah thuk zaw lai in ah lungsim khat, pum khat ci ahih manin, tua hi leh Siamnu lungsim dan lian Thangthang pua ding a cihna maw leh hi lo hi. Thangthang lungsim dan lian Siamnu in zong pua ding maw leh a cihna hi peuhmah lo hi. Lungsim zong a kibang vet lo nih hi napi in, ahi hang pum khat hong ci citciat, i Topa hong lamdan ah lungkim a i hih dandan a kisang zo lel dingin Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. A banah hih bangin hong bawlna pen ci, hong bawl Pasian hi. Bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ci ngiat hi. Halleluiah. Thangthang le Siamnu tungtawnin ah Topa in Pasian mi taktak ahi tanu tapa suan le khak tampi tak hong piaksak ngiat ta hen. Hih pen ei deih mawkmawk a thupha i paihna hi loin Pasian kammal in ci hi. Halleluiah. Pasian mi taktak ahi ding tanu tapa hong ci hi. Lamkal a vakthap ding ci peuhmah lo hi. Mite a nawngkaisak ding zong ci lo hi. Nu le pa kha siasiasak ding zong ci lo hi. Pasian ta taktak tate hong piak nop manin lungsim khat pum khat hong suaksak hi ci. Lungsim khat pum khat i suah theih nadingin itna in ah eite hong lam ahih manin, Thangthang le Siamnu a kipan i vekpi in ah itna pen vak kul hi. Itna pen vak kul hi. Ka tawp nadingin ah tua itna bangci bangin ah ei kivak tuahtuak ding hiam cih leh, Peter masa lian 4 neu 8na sungah itna in mawhna tampi khuhcip thei ahih manin lungsim takpi tawh khat le khat ki-it ding thupi ngaihsut pen un ci. Halleluiah. Option hong pia lo hi nupate a dingin, ahih kei leh thu-um mite a dingin ah zong itna na hih zawh mahmah kei uh leh lah, hih lamah a dang khat ci dan a teel ding hong pia lo in ah, thupi ngaihsut pen ding khat hong kipia in ah, tua in ah itna hi. Bang hang hiam cih leh tua itna in pum khat hihna hong kipsak hi. A kibang vet lo nih kigawm pen bangin ah kiletkhansak zo ding hiam cih leh itna bekin kiletkhansak zo ding hi. Ka lamet hong bang kei si e. Ka lamet sang a lung na tom si e. Ka lamet sang na thuak zo kei si e cihna mun om leh zong, itna in mawhna tampi tak khuhcip zo ahih manin. Halleluiah. Cin lohna, tak lohna, lamet bat lohnate a kipan, tua khempeuh a khuhcip thei pen itna ahih manin, Topa in tua itna zangin ah lungsim khat pum khat ahi dingin ah aman hong lam ahih manin, tua itna a kitat leh bang tawh kibang ding hiam cih leh, bilat mi inn a kilam tak ciang a tettan bei, sik tawh inn kilam napi in a sik tettan bei manin ngot kitat, kitan ziau thei, tuate tawh kibang kha ding hi. Innkuan i nupa hong kip theih nadingin Topa in hong lam nading a zat a manpha mahmah pen itna hi. Topa in thupha bang hong piak tak ciang, tanu tapa bang i neih ciang, i kitotna, i kam kiselkhakna, i kitelkhialhna a tamzaw pen i tate deihsak lua i hih cianga, nang na tua cih lo maw, nang na tua cih lo maw, Nang in ah nang tawh om khawmkhawm hi ven. Nang a pa pen hi ven. Mate, damdam a hong paito. Lam khat panin ah i tate i deihsak luat manin nupa kikal ah zong hun kipiak zawh lohna, kitelsiam lohna tampi tak hong om thei hi. Tua ahih manin ah itna pen vak kul ka cih mah bangin ah kong itsa kong tenpih hi. Mate, kong itsa ka nu ka pa nusia kong zuih vel hi sam hi ven. Tampi tak numei pasal lam pan kam tungnun kituh ding hi lehang kinial thu tawh tampi tak kinial nading om ding a, ahi hang kuaten zo ding hiam cih leh itna a nei takpiten nupa kal ah zo ding. Halleluiah. Thusia pen thupha tawh a zo dingin ah Rom sungah eite hong kihilh hi. Hong samsiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate a ding thu ngetsak in. Siatna le gitlohna kizosak peuhmah kei inla, thuhoih le thupha tawh a zote na hi un ci. Halleluiah. I Lai Siangtho tungtawnin Thangthang, Siamnu hong vaikhak nuam ing. A zo na uh leh kam tungnun tawh kizo ngei lo ding a, ahi hang thuman tawh zong kizo ngei lo ding a, nang zong man kha ni teh, amah zong man kha ni teh, ahi hang kuaten zo ding hiam cih leh thuhoih le thupha tawh a zo na hi un, Lai Siangtho in hong ci bek hi. Thuman sang thuhoih a teel zaw den dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei man veng aw, ka hih ding teng hih khin veng aw, za 80, 90 bang hi veng aw, 10 bekbek hi veng aw, nang a ding kong koihsak. Thuman zong hi kha ding a, ahi hang thuman sang thuhoih na bulphuh leh Lai Siangtho in thuhoih tawh a zo na hi un hong ci ahih manin, thuhoih pen thuman sangin ah zong nupa kal ah innkuan sungah a zo i hih nadingin ah Topa'n hong piak galvan hoih mahmah hi cih zong hong pulak nuam ing. Khat leh a Lai Siangtho hong sim ning. Korin masa lian 13 a neu 4 pan 6-na sungah, hih lai munah nupate a dingin, a diak ei a paikhawmte a dingin, ei teng zong tuni Siamnu le Thangthang bek a thaksuak hi loin ah, nupa khempeuh zong hih bang mopawi simna tungtawnin ah Jesu Khazih i nasepna lamdang i muhna Topa'n i sak ta hen. I nosuaksak ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Sia Mungpi hong tung, siapa a mailam ah hong pai pia sia. Ina, ka hun, ka lamet sang sawt hong zang veng e maw taw. Ina, siaten zong lungdampihna a gen nop leh den ciangin ah, Sia David hong phal diam thei keng in maw taw. Den an ko nuniang tawngte tawh, hote tawh na kigen zalzal kei ve hong in maw taw. Tawmcik hong gen lai pak ning hi Korin na maw, Korin sung. Itna pen vak kul ahih manin thuman sangin thuhoih tawh i zawh den leh i pawlpi, i minam, i innkuan hong nuam ding. Halleluiah. A man i kituh den leh a man bel Pasian in theih cih taka thei khat zaw man den ding. Nih i kinial leh kam tungnun i kituh leh mi thu i khensak leh zong amau zong tel lo mai thei. Ahi a man khat om den. Ahi zongin ah thuman tawh na gualzo hong ci loin ah thuhoih le thupha tawh a zo na hi un, Topa'n hong ci. Halleluiah. Tua hi tak ciang thupha, thuhoih, thuhoih i teel den leh bang tawh hong kizom ding hiam cih leh thupha tawh hong kizom pelmawh ding hi. Na pasal na zi na telsiamna pen ken note mawhna kong maisak bang, note zong khat le khat na mawhna na kimaisak un, Topa'n hong ci ahih manin, mawh i maisakna hanga thaman pen aman hong pia ngiat ding. Halleluiah. I pasal mawhna maisak bek hi lo, Jesu hong thupiak mang i tak cianga Topa'n thupha hong pia ngiat ding. I zi mawhna maisak bek hi lo in ah, na mawhna hong maisak hi veng, nang zong na lawmte mawhna na maisak hong ci pa i hong ngetna zui i hih manin, thukham, thuciam, thupiak a zui mite pen thupha ngah lo leitung om lo hi. Tua ahih manin ah, siamnu bang debate siam ci veng maw. Tampa khol lo napi na pau le thu mun mahmah mate, ken tua hanga nang pen la bek a Topa'n hong zang kei ve aw, thu a zong hong zang ding hi ci kai ve. Tuni prophet a thakin zong a piu ngiat hi hang, halleluiah. Topa'n a kiap le zang ding hi maw kai ve, thu ngen le muibun mahmah ahi ve maw, muibun mahmah. Tua hi tak ciangah i kizat nading munah i kizat dia thupi hi in ah, kam kiselna khawngah bel a man kituh nading mun hi lo a, thuhoih i deih le ei pen a zo hi hang. Tua pen itna tungtawn bekin ah hong luangkhia ding hi. Korin sungah thu sawm om in ah, itna neite kuate ci. Nambat khat, lungduai in migi ci. Nambat nihna ah, hazatna lungsim nei lo. Nambat thumna, zong kisa thei lo. Kong leisaksa hi, kong piaksa hi, na khamkhite suah, na bengbehte suah cih pen a man zong hi kha dinga, nupa adingin gawtmun, pai o gawtmun lamah pai ni ei cia kizotna hi. Tua bangte tawh kisai kha ngiat lo dingin Topa'n nupa thakte thupha hong piaksak ta hen. Na hoih tampipi sem ding, kisaktheihna zang ngiat lo ding. Zingsang nitak mate, ka pasal adingin tu zingsang pana ka thawh pet a ka buai, tun ka tate ading buai, buai cih taka buai kei bel, si nuam mai a ci hoih om kha hia nupite? Tua bang lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian it mahmah ka pasal a ding kei tu zingsang pan ka buai tu dong ci lecin Topan na pasal a ding a sem bang bek a ngaihsun lo ding a, Pasian nasem bang tua ding a ci a thupha hong pia ding. Amen. Tua hi tak ciang zong kisa thei lo, sep citaka sem a hiang kisa thei lo ci. Tuate kuate itna neite a gualzo dingte. Tua khit tak ciangin ah na mat lina a kilawm lo in gamta lo. Na pasal mai-ah, na zi mai-ah a kilawm lo in gamta ken, pau ken, maizumsak ken mi lakah. Thupi mahmah hi. Na pasal a pil pen, a siam pen bang ngaihsun, na zi a ithuai pen, a ngaihbang pen bangin ngaihsun ding. Note gel bek hi lo, ko a gengente zong a sinsin lai hi ung. I vekpi in Topan a hong ngiat ding thupha hong pia ta hen. Inah, tua khit tak ciang bang om lai, na mat ngana heh pakpak lo ci, halleluiah. I kihel lai kiheh pakpak lo napi in, i kiten khit tak ciang kiheh bakbak thei hi. Tua dan lo ding Topan thupha hong pia ta hen. I kihel lai-a dana kithuak zo mahmah ding. Nailap lo khawm le zong, mawtaw, i kingaih lai kithuak zo sam hi ve hang. Tuate pen kuate itna neite inah heh pakpak lo hi. Tua khit ciang nambat gukna, mawhna ciamteh lo ci, halleluiah. Mawhna ciamteh lo. I Topan zong bang ci ta pa, Late Lai Siangtho sungah, nisuahna le nitumna a kigamlat mah bang na mawhna khempeuhte uh note kiang pan ka hemkhia hi, Topan ci hi, halleluiah. Na mawhnate kong ciaptehsak nawn kei ding hi ci, hong maisak bek hi lo, aman ciamteh nawn lo. Tua hi tak cianga, hua hut lai-a kicihcih a mate, tua tawh kiphulphul kik nawn lo ding. I heh le zong pau lo zaw ding. Mawhnate pen phul kik kik lo ding inah, itna neite gamtat luek hi cih tua kizasak nuam hang. Nambat sagihna, thuman lote a lungdam ngei lo. Thuman lote a lungdam ngei lo. I nupa a thuman lopi ah kithutuak hoihoi lo ding. Thumante ah pangkhawm liailiai ding. Halleluiah. Tua hi tak cianga ken bangci gen zel ka hiam cih leh, Thangthang in a neu tunga a kem a nu hong it mahmah leh siamnu, bangci bang mit tawh en ding na hiam cih leh, a thalawh kholkhol hi uh teh, nu it mahmah ding ta a dinga no pen a thalawh khol hi ngiat. Halleluiah. Topan tua bangin hong musak ngiat ta hen. Ka pasal in a nu bekbek ci kei ci-in na khasiat hun a om phial leh, hun khat tak ciang na tapa in nang tung hong lawh ngiat ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. A lang nih tuaka tua pen a paito ngiatngiat hi. Siamnu in ah a lawmpa it lua in ah nungsang lamte khasia phialin i om leh zong tua bang ngaihsun lo ding hi hang. I tu i tate a dingin en a thalawh khol hi hang. Halleluiah. Na mokhak khat ahih kei leh en ta i neih tak ciang, tanu mokhak i neih tak ciang bang ci nong mawte. Lawmte kiteng pan tanu mokhak a nei ding tung ta maw taw. Tanu mokhak i neih ding tak ciang mate, a pasal a teek a pi a it ngaungau tanu mah hong kiteelsak leh deih zaw veve ding hi hang. En tua pen a thalawh kholkhol hi hang. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah thuman i cihte lakah a diakdiakin nang tawh a kisaite, i ni i gang, i nu i pa, i beh i phungte pen kilaih thei ngei lo hi. Paunak Lai Siangtho sungah lawm citakin a tawntungin hong it tawntung a, i sanggamte pen bang ci ei ta, i lungkham hunah hong thuakpih ding a Topa hong piak hi ci. Kammal khat na ciaptehsak vo, i ni i gang, i nu i pa, i pi i pu, i sung i pute Topan mival a hong piak khat zong om lo hi. Halleluiah. Zomite in kiptaka len ding. A telhak le a telbaih a om bek hi in ah, i sih kuan khawng ciang i tel pan leh leitungah sawtvei hampha man lo hi ziau. I sanggamte thupitna khawng, i upite thupitna khawng mate, nauzaw lamte bang a khasia thapai mang, thapai thei mai i upite tung khawngah i phawk baih le ei a hampha baih hi hang a, i sih kuan khawng ciang upite no thupi siu ciah i cih panpan leh kai mahmah ta hi. Tua ahih manin ah i ni i gang, i upi, a nautumte a kipan i vekpi a ei tawh nupa i tak ciang numei lam pasal lam i kisaipih a taihuai hong tam lo kei hi. Topan kuamah kuamah a val a hong piak khat zong om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih thu a sang zo dingin thumante a lungdam khawm, tua dan hi kei deuh vaw ci-a nupa a kikum liailiai thei dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Man ding hi ta, giatna, thumante bek a lungdam a nih a kibang hi. Tua khit tak ciang kuana, lungkia cih om ngei lo ci. Halleluiah. Itna neite a lung uh kia ngei lo. I melte hong vuai ding a, Mate, samte metmet ta leng i talte hong kolh semsem ta. I thei nawn mahmah lo, mate hi lo hia le. Meikat sah taka nuh ta leng a cialte hong paipai lel kha ding. Ahi hang itna neite lungkia ci om ngei lo. Na pasal tungah, na zi tungah na lungkiat pen Jesu hong piak nop hi lo a, Satan hong piak nop hi. Tua pen phiatlana i gen suk ziau hi maw? A dang khat khawng hong paktatsak le pen Jesu min tawh pusuak in. Hih ngaihsutna pen khuamial nasepna hi cin a nial thei pah lian ningin Topa nupa thakte a kipan i vekpi in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua pen i san ngiat ding, a ithuai man hi lo, a pahtakhuai man hi lo, it ding. Tua pen Topa hong kammal vaikhak hi. Sawmna ah a upna, a lametna lungduai takin a ngak, a ngaknate uh mawkna ci om ngei lo ci, halleluiah. Mawkna ci om ngei lo. Upna, itna, lametnate. Tua hi tak ciangin ah nupa thakte a kipan i vekpi in tuni ei teng zong i zite tawh mopawi sim nuam lua kisa, Thangthang le Siamnu lungdampih nuam lua kisa, i puansilh ding mate, sathau khawng na tuvat cih khawng zong om mai thei maw taw. Mawhsak loh ding teng mawhsak, i ta teng ban kiu phei cih khawng zong om mai thei. Hun lap loh ding cih khawng zong om thei maw taw. Mopawi i bawlsial in ah amau gel bek hi lo hi. Topa Pasian in ah, Pasian in zong hong lungdampih bang ei ta, innkuan ki-it leng. Ki-it ding cih pen bangci, mawhna om loh man hi lo. Mawhna a khuhcip zo itna i thupisak mana ei ki-it lel i tak cianga min bel hihte nupa aw phakphak kei, mate, vatvat kei hong ci phial zonga na ki-it mahmah peuh lehang vantung lamten hong lungdampih, halleluiah. Miten hihte kithat mai ven cia hong ci phial zonga ei mawhna hong na kimaisaksak peuh lehang tunglamten hong lungdampih, halleluiah. A ki-it mahmah ding hong san i Facebook khawng a et uh tak ciang ei la na ki-it zo taktak lo thei. Tuate sangin mite muhna sangin a taktak real life ah mawhna kimaisak, a ki-it ngaungau, vantungte lungdampih nupa innkuan mimal khat kim i suah nadingin Topan tuni mopawi ah a masa lenggah zusa, a nunung lenggah a khumsak zaw Jesu in ah a vanglian khut mimal khat kim hong husak ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei leh. Sia David hun pia ni in ah, tua aman a sap nop lel a hin cin mate, Sia Kham No zong om lai kha mai thei maw? Tua khit tak ciangin ah inntek lam pan, hiah Sia Mungpite, Sia Khenzamte a kipan maw taw. Hi in ah ko na kigen khol lian lo ka hih ciang vua ken hun ka lamet sang sau hong la kha mawk ing in ah, mipite tung hong tawng pan ing. Inntekte in ah amau deih khop hong zat zenzen le maw? Tua hong telsiam un. Tua pen Sia Lian Bawi in ah kideihsak lua ahih manin ah hun themcik khat a tama hong la kha hi cih. Keimah hi zel e. Khut beng nang pia vo leh. Nakpi tak lungdam. Kha le pumkhat suahna kitenna makaihsa kong neihsak ahi siapa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa in ah amah le a innkuan thupha hong piaksak in hong cidamsak in ah, sathau hong nilhsak in hong zatsak semsem ta hen. Thangthang, tu petpet in ah nang a hi taktak ta hi lawm. Na lung a nuam hia? Nuam lua. En hong telpi cia sun le zan a a thalawh ngiat hi na. Deng a khitui a luan bang pen luan tak ngiat a ci kha ve maw. Tun bel tawldam ding, nuamtaka ihmu thei ta mata. Ina zong thalawh tak biubeu sa mai ngei monu pen maw. Siamnu, siam a siamnu pen ko ka muan mahmah uh in pasalte nangawnin khau kaih a lel ngiat hi lam. Kawlgam khatvei a ciah ma khau kikaisak lel. Hong tung kik khatvei kikaisak leuleu lel. A zo ngiat, tua ciah thatang a i pan le lem vet lo. Ci mah inah, Topa inah hong zatsak inah, siamnu zong sang siam ahi zong inah, worship team a vocalist inah, leader backup ahi zong inah, Topa inah sathau nilhsak zatsak mahmah hi in, denga siapa gen mahmah thangthang leuleu ciang inah, bawlung sui ahi zong inah, sep ding bawl ding om nak leh a lawp ngiat hi inah, a nu mahmah na zong khitui luanga thu a ngetngetsak hi inah, tun bel lungnuam mahmah ta ding hi maw ka ve. Tuni bang pen amah a sa vat lo hi inah, thei kei bang leng bang hiam aw bang ci khat ding mah ta, deih taka nasia taka kizem in tua ding hi maw ka ve. Nuniang tawng hi ta leh, nuniang hi ta leh mah ta, sanggam teng hi ta leh nasia ngiat hi mah inah, deng ciang monu le mopa bek kizaihpih kei leh amau zong na kilakpih ngiat vo. Hi maw ka ve, khang khat a khatvei tate mopawi zong et lawm ngiat uh cei, nute zong nasia lua, Topan thupha pia ngiat ta hen. I lungdampihna inah khatvei khutbetna pia lai dih nei guai. Hi inah Pasian inah thupi a sakte dawimangpa'n susia nuam den inah, mipa amah guak bek om ding etlawm a sa het lo zong Pasian hi-in, ama dinga kikholhpih ding a bawlsak zong Pasian mah hi-in, nuamtaka Topa tawh kikholhkhawm Adam le Evi pen dawimangpa'n susia nuam hi mawk ahi ve. Pasian in thupi taka bawla ngaihsuna a piak pen dawimangpa'n susia nuam zong susia ahi ve maw. Pasian tawh a kizopna ah innkuan sungah unau kithahna cia kipanin hong piang ahih maninah Pasian inah thupi a sakte a susia nuam pen dawimangpa ahihna telin, i nupa kikalah Pasian a nuam mahmah ahih laitakinah mata hong susia nuam den pen dawimangpa hi cih pen i tel ding thupi mahmah maw. In tua ahih maninah nupa thakte na zong kam kipaukhialhna ahi zonginah, kitelkhialhna om tak ciangin nang hi kei ve ci na. Amen. A nunga hong nawngkaisak nuam huih le khaninte nasepnopna khawng a telsiam ngiat dinah Topa inah nupa thakte mahmah zong thupha hong pia ngiat ta hen. A ciasa paninah thagum hatna bel hi sam kei na ven. Zong muanhuai mahmah in tanu tapa tampi hong nei un la. Mate. Neih le lam a lam dingin Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam ni hang, tu-inah i hunte a baninah pai ni inah lungdampihna la Pa Sawbua Mungtung paninah ngai nuam ve hangin hong tung nai hia? Tung nai lo maw? Hi inah phamawh kei ei, ngak toto lel ni inah hong lap kei a le lah nitak ciang inn khawng a zong mate na neihsak hen la hi le hi toto lo dia maw? A lem dandan mopawi cih pen hi linlian thei lo, vai i gel tak cianga a vai tuamtuam mah om, i khialh zong om thei, i hih khialh zong om thei. Cih khawng a kipan ahi zonginah lungdamna ahih maninah a lem lote nui khawm lingling a i hunte pai toto lel ding hi hang ei. Tu-inah a banah pai ni inah tua ahih leh Tuimui Vontawite tung paninah lungdampihna la ngai ding hang a maw taw. In tua lungdampihna la i ngaih khit tak cianginah inntek lam paninah, a pasal lam pan ahi zonginah, numei lam pan ahi zonginah tua inntek thugenna ngaikhawm ding hang a, tua khit tak cianginah Tuimui khua kipawlna mah paninah lungdampihna thugenna ahi zonginah vai tuamtuam om le amaute hun a pia hi ni in. Tua khit tak cianginah Pa Sawbua Mung hong tun zenzen a le na gensak un la maw, a siatenah tua khit teng cianginah la lungdampihna la sa ding ahi zonginah tua samto suak dinga, tua khit cianginah i a siatenah gennop lungdampihna kammal a kipan ahi zonginah a om a le hun i lak nop a le hun tomno khat hong to suak ding hi hang cih i hun paizia ding tua teng a kizominah a samin in khutbetna tawh muak khawm ziahziah nei guai. Hello. Tuimui limlim teng paikhia vo guai. A teek a khang ci om lo, pai vo, pai vo. I la siamna lak khe ngiat ni ei. Moliahte zong ding thei maw, tuimui na hi uh leh. Sian Mang Kawmsate. Sian Mang Kawmsate, gualin kibang khen kei hen. Sihna khen lo buang, kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciangsa, ni gel ho lungtuang, mu bang kingaina, mu bang ho len hen. Thangthang le Siamnute mopawi ah hong kihel, hong uap a kuamah peuh tungah lungdamna hong gen masa ing. Tuni-in ah na hunte uh bei-in, sum le pai bei-in, itna nong lahnate uh hangin nakpi takin lungdam ung. Inah tua bek tham loin hih tengah siampi hong sepsak Sia Lian Bawi ahi zongin ah hih tengah sia dangte a kipan pawlpi mite phal taka biakinn hong zangsak a kuamah peuh tung le hih tengah itna tawh hong kihel, a nai a gamla pan ahi zongin a mun tuamtuam panin hong kihel khate ahi zongin ah, khuapih tuipih a kuamah peuh ahi zongin ah nakpi takin na vekpi tung uah ka lungdam uh hi cih hong gen nuam lai ing. Inah tuni kei kong dinna bel ko tangpua beh hi inah hih ka pu Tuadam Suan panin ah, ka pu ka cih ciang ka pa i, ka pu Tuadam Suante pasal thumna na pha inah, kei pa i pu pen a upa pen na hi inah, En Za Neng hi inah, tua khit ciangin ah hiah i theih dingin ah nunga Joshua Pau Za Khai i pu, a pa i pu pen a nihna na hi inah Kim Khua Zam. Tua khit ciangin ah tuni a mopa hi Thangthang i a pu Pau Khan Nang, Pau Khan Nang i a pa pen, a pa Pu En Thawng na hi inah, amau pasal thum lakah tuni a Thangthang i, Thangthangte i a pu pen a neu pen na na hi inah, tuni inah hih ci banga kitenna, itna kineih theih nadingin ah, amau zong ko zong minam, midangpi zong na na hi tuan lo inah, tua ka pu En Thawngte uh i sanggam ahi Pi Ning Zen, Pi Ning Zen i tu, mata hiah Siamnu i a nu pen Ning Zen i a min phuah hi lai ei mataw. Ning Zen Zen Khan Vung na na hi lai mah ei. Inah a kinai veve te hi ung mataw, a kinai cik, a kinai te mah kiteng a kila hi inah, hih ci banga itna phalna tawh hong pia Nu Vung ahi zongin ah, hih tengah Suan Mang ahi zongin Khen Bawite, Mung Sente ahi zongin ah hiah sanggam numei dangte a kipan mataw, na vekpi tung uah hih ci banga Siamnu Thangthang a dinga phal taka nong piakkhiat man zong lungdam mahmah hi cih hong gen nuam lai ing. Inah ko hih teng ZCA pawlpi bangah hileh, a ban a ban inah haksatna zong kituak to, sihna manna zong kituak to inah, kei bang hileh Kau Thang nusiat tungtang ahi zong inah, tua ciang inah ka pu lai pen uh ahi, dena kong cih, Joshua Khai i a pa hong nutsiat lai ahi zongin, a sanggamnu hong nutsiat lai ahi zongin, tua ciang hiah a neu pen ahi ka pu En Thawng i suan le khak lak panin ah ka pu uh, Thawng Do Kap, mate nungtaka hiah Nuamte i pa hong nutsiat lai ahi zongin ah, pawlpi mi in ah, itna tak tawh, mate hun hong bawlpih in ah, nong kalsuanpih bek uh tham lo in ah, nopnate ah zong, nung deuh mah in zong, Khaipute i mopawi ahi zongin ah, tu in ah Thangthangte mopawi ah, mate nuamtakin ah, biakinn teng zangsak in ah, a kitangsam khempeuh hih mopawi tawh kisai ahi zongin ah, na khempeuh phaltakin nong zatsak man un, pawlpi mimal kim in ah nong itnate uh, lungdam mahmah ahi cih, makai vaihawm, upa, numei makai lama kipan a vek siksek un pawlpi mi a neu pen pan lian pen dong tungah, lungdamna hong ko hi ung. In ah tua bek tham loin tuni, ka Pa Khen Zamte zong hong kihel thei, na tawh, hiah, Mungte zong kihel thei in ah, Sia Mungpite zong kihel thei in ah, Huak Kau Cingte khawng zong ei zong den in ah, Siapa in hong gen mah bangin ah mun tuamtuam panin, tampi i kihel thei a, hih Thangthangte i mopawi, Siamnute i mopawi nakpi takin ah, hong thupi mahmah tuam ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih zong gen nuam ing. In ah, Hia ding bel, lungdam kohna tua teng hi in cin, nakpi takin hong pai mimal kim lungdam mahmah ung cih, tua le den ciangin ah, nek ding kivaihawm ahih manin ah mimal kim in ah ne lo a ciah lo in ah nong zatpih ding uh cih hong gen nuam ing ei, lungdam. A masa pen in ah Topa tungah lungdam ko masa ing. Tuni in ah hih banga hun a hun nuam pia bek tham loin hih tengah thugen theih nading ka upi om hi mah ta se leh, ka u Khen zong om hi mah ta se leh, amau hong nek ngah in, nang zong om na hih teh kam khat kam nih bek gen in hong ci uh ahih manin amau tungah zong lungdam thu ko ing ei maw. Tua bek tu in ah, lungdam ko ding kong pai ma deuh in ah, i mote kua hi a kua beh cih ahi zongin ah, amau unau bang ci dan cih khat ken kimeihsetna neu khat hong nei ning aw. In ah ka nu le ka hua tuan ah beh tanga tuan a thute bel hong gen kei ning, ka nu le ka pa, ka pa tek, ka nu le ka pa sung pan a piang teng ahi zong ko unau phazah koi a om a, amah bangzah na cih teng gen ning. Ko unau, ka nu sung panin ah a piang vekpi pen kua hi in ah, kua lakah nih in pasal khat le numei khat in nusia khin in ah, ko tu laitakin ah, sagih dam lai ung cih khat maw. Tua khit ciangin ah pasal thum ka pha vua, pasal thum pha in ah ka u Mang pen tu laitak amah dam mel lo ahih manin ah amah pai thei lo, hiah ka u Khen, tuate kei pasal a neu pen hi ing cih. Tua khit ciangin ah, numei li lak, numei li pha ung in ah, ka upi pen huai le ka nu tawh Kawlpi a om in ah, tua khit ciangin ah ka nau Huai pen hua Australia ah, tua khit ciangin ah ka nau Ngai hiai ah, le hiah ka nau Tumnu ka it mahmah uh tua i mopawi ah, hiah monu maw. A neu pen le ka beina ahih manin ah, ko zong gamlapi pek panin ah, mo kha ding a hong pai teutau hi ung ei. Lungdam mahmah ei cih maw. Tua khit tak ciangin ah hih hun ah zanin ah, mo khakna ka na nei vua. Bangmah inntek lam pan zong genna, lungdam kohna na nei kha lo bilbel in ah, tuni in ah hong helh kawm ning ei cih khat maw. Zan ni pen ka thugen uh Pasian hehpihna tawh nop lel in, kisang siam mahmah in, midangte dan a kikalh kei, tua nung tua cih kei le tua cih dan hi lo in ah, ka tamsite bang uh pen a nih vuang kiho ziau le zong senpi ziau hi lel in, vok ko a pen lungdam mahmah, tua dan ding hi zaw ahi ve. Ei Pasian thu umte paizia ding maw. Nang tua cih sial, tua cih bangte khong pen nidang, bai a lawki hun lai cin ei. Tua Pasian thu mun eite hun a zat ding zong hi nawn lo. Tua dan a vai siang taka paisak ziau le a lem mahmah hi. Mailam a nei lai ding nungak tangvalte in zong tua dan na zang ta uh cih khat cawng hi a, hong gen vei kawm hi ngei. Tua ciangin ah, ka nau in zong hong gen tak ciangin ah lungdam mahmah in ah, a beina ding ahih teh ka u tawh khat teitei bel pai ding ci-in ah, tua le naute nih zong tu laitak ko holiday, Easter holiday hi in ah kal nih tua hong kituak lian ahih ciangin ah, kote nih hong pai in ah, tua khit ciangin i lawmnute mah hi lo dia maw, amau zong thukim pia ahih ciangin ah khat tuak tonpih vo hong ci lian ahih ciangin ah. Hiah, kei a pen hiah ka tanu hong message kawm ni in ah, hiah Nunom maw, hiah ka u Khen a pen hiah San Lian maw. Tua teng hi in ah handalna kisam lo dia ciang hih teng kitonpih hi ci khat maw. Tua le hiah ka u Cing, tua Kawlpi a ka upa pen uh a numei i tanu hiah Sa San maw. Tua teng zong message mangngilh dektakin ah i mote kua teng hiam cih khat khong, a mo lia teng khong zong tua dan hi pai maw. Ko zong a mo lia ding tawh a kuan ciau dah dih tang kuan pah le liu ngei maw. Lungdam mahmah ei. In ah zan ni a kipat tuni ciang dong tonpih in ah hunte bangmah buaina om het lo. Tua kawmkal ah hih tengah ka pu Khen Zam hi ta le sia lawm sia mung pia hi zong in ah US ko bel, tua bel, ko bel lawm ka cih, ka kicih man hun vua kici na maw. A zahtak lohna le na khat hi peuhmah ken sia mung pi zong mah gamlapi pek pan hi teh u sawmte hi ta le. Tua khit ciang hih teng pan ka sungte hi ta le. A kuamah peuh hong paite tungah lungdam thu hong ko phapha ung cih maw. Tua teng ken ka gen theih sunsun hong gen hi ning ei, lungdam peuhmah ei. Oh, khawl dia. Ka nu hong vaikhak in ah, hong vaikhak in ah la pawlkhat sa un cih khat hi hong gen uh ciang ken zong na theih pan ing ei. Tua hong sa suak vet nung ei. Sorry peuhmah ei. Hong pai to vua le la sa ding ka ute ahi zong maw. Ka u Chuan ahi zong, a om thei teng hi ka tu ka ta ka tu teng uh zong pai to dih vo. Hong pai vo. Kithawi tawm phot. Ka nun tua la pen a deih mahmah na tua hun tak ciang na saksak un ciang, hong khak ngei daih cia tawng sa ding hi ung ei maw. Tua ko zong a lem tawm le sak hong thuah ding hi ung ei. Tan honpi Topa na hoi hi. Lungdam e. Lungdam a ngei, khutbetna pia ziahziah lai ni ei leh. Khua kipawlna lamte, khua makaite hong kigin kal in ah, mah tawh ken nung zom to suak pak ning in ah. Hehpihna tawh zong i kitheih ngeingai, ei teng bek mah bel hi zel ve hang in ah. Ahi zongin mopa lam pan hong pai teng ding sin ua le, mopa lam pan a tuni a hong pai teng hehpihna tawh ding zihziah. Khutbetna pia ziahziah dih ni, en dih ni ei guai. A dang teng in ah ka laisai. Na sia lo mahmah uh ci ei, lungdam ei, na tusak kik un la. Tu in ah monu lam pan a, mopawi hong sim monu lam pan a hong uap theite ding leuleu dih vo. Tua a ding sasa teng phamawh lo ding, kikkik ding hi mai. Lungdam lua hang ei, na tusak kik vo. Tua lo a dang teng koi pan? A nih a kigawmte hi lai sawnsawn ei ve. Halleluiah. Pawlpi pan a amah a it a lawm le gual teng hi in ah, a nakpi takin a thupi hi a. In ah tuni pen siamnu kiangah nang la siam khat hi mawk naih takteh, a mundang ah zong kisam a, a minthang mahmah khat hi mawk naih takteh na lawmte la sa ding a tam ding hiam? Kua teng pai ding hiam ka cih leh, sia la sa tam kul kei e ci, bang hang maw ci, hun man mengmeng ding ci kei na mah ta. A dihkah teng hih to zenzen ding ci in ah. Amau bel hun man baih ding a ngaklah uh a tuam. En man baih ding i ngaklah a tuam mah ta. In ah kibang kei ahi zongin ah a manlang ding a deih tuak hi hang. In ah tu in ah khua kipawlna pan in ah, Sawbua khua kipawlna pan zong om ding ci ahih manin ah, Tuimui khua kipawlna pan in ah hong pan un la, tua khit ciangin ah Sawbua khua kipawlna pan ahi zong lungdamna, lungdampihna thu na gen nop uh leh zong no thu mah ta. Tua ciangin ah lungdam, lai-ip a kipan ahi zong a tuamtuam nong kibang bang, nong kigin bangbang uh suakta takin ah hong in in ah khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. A tawntung in ah maw, ko khua kipawlna dingin ah Topa hong hoih in ah tuni nong muh dan uh hi pah. A pasal lamte zong a zong ding thei, a numei lam a zong ding thei vive uh ahi ve. Den a kimeihsetna maw. A pasal lam teng ding vua cih hang a numei lam teng zong ding veve cih dan maw. Kibang hi ei. Tuimui nih a kah bia. Ci ni, Tuimui khua kipawlna panin ah kei a za lian penpen cih hi lo hi in ah, a za lian penpente hi a nuai a, za nei lote. Kiniamkhiat leng hi dan a lubok kingah ziau thei ve maw. Tua hi cianga Pasian in ah thupha hong pia in ah kei hih lai-ah note mai le mi siangthote mai-ah kong dinkhak Topa tungah thakin ah lungdam ko masa ing. Tuimui khua min tawh, ka mote uh ci ding hiam, ka mo khak pen uh ci ding hiam, hih zahtak nong uap uh Tuimui khua min tawh a thakin ah lungdam hong ko masa ing. Tuimui min tawh hih ci danin ah Pasian mai-ah a kitenna mate, kiletthatna a neite ci-in ah lai-ip a sungah bangmah a om kei phial zong lai-ippi khat mate ka piak zelzel uh hi in ah, tam kipia khol lo ahih cianga maw, ki-eksaih pianin maw, khut khong ling pianin a gik pian hi in cin. Amau zong den ciangin ah a sunga sangin ah a lai-ip pen na thupisak zo hel lan, amau zomah a kipia dingte adingin ah tam a kipiak zawh nading thu na ngetsak le uh maw. Inn a tun uh ciang a lai-ip hih zoma Tuimui khua min tawh a kipia ding, mopawina lungdampihna a kipia ding pen hih sang a tamzaw a kipiak zawh nading ci-in ah thu hong na ngetsak ngiat le uh cih tua khua min tawh, makaite theih loh kalin ah, a zak loh kalin hong gen sim ing ei maw. Tu-in ah amau nupa in ah hong sang ding ei maw, hong sangsak le maw. Lungdam peuhmah ei. Den a hiah, lawmpa in ah hong gen le ko nidang in ah, Songgailawng khawngah gammial khawng na sem khawm zel in ah nuam peuhmah in ah, den in ah hong paukhiat taktak ciang bel a laisa ka lawmpa in kheng gawp ahi ve maw ci ta ka hi ve. Tua zah paukhia thei ding sa lo e maw ken. Nak nop hi ve. Pa Khen Bawi a tanu pen ko pandan zaiza kei ka tun cil in ah amah neu mahmah lai in ah mate. Ahi na le, hi mah lo hiam mate. Ko hiah amau in ah pandan zaiza na tung in ah neu mahmah bilbel in ah Man bel thei lo de ve, nuamin bel thei ding ko sawng gai lo a kithuah kha. Pawlpi khat a om kai uh ciangin ah lungdampih peuhmah ing ei. Vial nihna kimu kha i te maw, Topa in ah na masuan uh pasal hoih hong musak ngiat ta hen cih thupha hong pai ning ei. Hong pai mimal kim le a za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ngiat hen lan. Ka genkhialh a om leh ngaihlam bawm ah na khiatsak un lan. A hoih om a leh tua nu tua pan thei inteh, theisak leng kilawm inteh na cih om leh tawmkhat na hawm ding maw? A hoih lote kuamah kia gel lo ding cih khat hong zasak ing ei. Lungdam. Lungdam mahmah hang ei. Kei Sawbua pan hing in ah, no Sawbua le Pidawta ten na khua uh thupisak uh teh, na kham khua uh thupisak kei uh teng kici pahpah in ah. A hang Sawbua kipawlna ka neihna uh hang pen ko Sawbua zang sungah i nu i pate tuma kum 60, kum 70 lai na tai in ah, ko Sawbua piang in ah, zang sung ka pian uh teh kham tunglamte thu kithei vet lo maw? Kithei vet lo in ah, tua ciangah i u i nau takpite hong kithei lo ahih ciangah ei teng a ki-it ngei teng mah kihuai ni, nopna dahna zong a kithei lopite sang ei mah a kitheite mah ki-it zaw hang, ei a kinai teng cia ka kham khuate uh a thupisak hi lo, hi peuhmah lo in ah, ko kham lamate tawh kizopna kilamna ahih manin ah kithei lo ahih manin ah, Sawbua teng Sawbua khua kipawlna. Kei zong tun kum 50 bang a val ta hi in ah, kei zong ka pianna Sawbua hi khin. Ahih ciangah no, tua manin ah, Sawbua kipawlna min tawh ko zong lungdampihna pia nuam in ah, tuni hiah Siamnute, Thangthangte, Sawbua mi khat khang hi cia, ko zong Tuimui lamten lungdampih mah bangin ah, na na lungdampih mahmah hi ung. Hi in ah, Thangthang pen kei a dia ka sang naupangte zong hi in ah, hiah a moliahpa maw, a moliahpa zong tangval lai hi in ah, Sawbuate mah hi in ah, a nu le a pa khua bel a tuam hi ni, amau pianna pen Sawbua hi cianga, no, na pianna uh koi lai ci, Sawbua ci, na kham khua uh koi lai ci, kham ah khua nei ngei lo hi maw? Ko kham ah piang lo ka ci a, kham khua nei ngei lo ci. Na nu le na pa khua e ci leh tuate bel a kigen pan hi in ah, kham ah kipiang lo e ci a, na kham khua e ci leh ko kham ah khua nei ngei lo a kici hi in ah, tua dan a kidawng hi in ah, no lamdang na sa phial uh zong tua hang ang ding tentan hi in ah, kei zong khuamakai zong hi tuan lo hi in ah, hiah ka makaite uh hi, a Thangthangte hi in ah, ma a nunga a tu keyboard tum zong ka khuamakai uh hi in ah, na thu mang nung cia ka teel uh ei cia, nang tuni khua-ai tang lungdampihna le lai bong piaksak in ciang sawl ei cia, na thu mang nung cihsa ei cianga, ka manna tawh maw, ka khuamakaite uh thu manna tawh hong ding hing ci a, tuni in ah hong pulak nuam ing ei. Kei ka min Samuel Cin Sian Pau hi in ah, hiah ka siapa, ka M.Div kah lai-a ka siapa zong tuni kimu kha in ah, Sia Khen Zam maw, Max ah, lungdam in ah, amah tuni dong EBC ah zong full time in ka sem lai ci in ah, siapate, amau hi la mel theihte ahih manin ah tuni, siamnute zong kei bang, la la uk lo ka hih cianga mi bel la thei thei lo hi in ah, tua hi, tuni amah a kinaisa kitheisa vive teng, kiman kha ahih manin ah, kiteng kha ahih manin ah angtang mahmah hi ung. Tua ciangin ah hi la U Niang Tawng zong, ko ka u numeite khong tawh amau kigual hi in ah, u banga neih hi in ah, amah thunget a hat mahmah khat hi in ah, tuni in ah, Thangthang pen amah bek ahih manin ah, siamnu tawh kiten ciangin ah, a zi bek hi lo, a sanggam numei zong hi maw, a nu ah zong, a na vanpih ding, a nun zong, a tangval dong mah deih taka na kep ngeungeu ahih cianga, tua pen nang a nek thei hun cianga na na tenpih mawk ahih cia, hi kum hi tan vei ta a na kepsak, a nu zong ngitsak mahmah ding khat, a mel hoih mahmah khat, Sawbua vontawi lakah hong kihel na hih manin ah hong angtang mahmah hi ung cih tua zong tuni in ah pulak nuam a, sau deuh khatin pulak nuam uh hi ung. Tua hi in ah, nang Thangthang in ko bel inn ah ko ka tun uh ciang mah ka sang naupangte ciang nang hawh in ah ka na teng hong sepsak kei ciang a, ya, a mo liah pa tawh hi na nih uh a, nang lawm ngaih khong nei lo maw, no tutan vei zi nei nai lo maw ka cih leh lawm ngaih nei in ah, aman ngai pha kei vaw ci. Thangthang tuate khawng pen patauh kul lo, kuamah tawh kihosak man lo ding, cing ding, tua le ngah le li ka ci. Kuamah tawh kihosak man bel lo ding. Tua pen cing ziau ding in ah, mi a lawm le amah ka lawmnu hi ci suk mengmeng ding, meisen mengmeng ding ci. Na na mang in ah na cing zo vilbel ahih ciang a. Lungdam ei. Na, ken bel na ngaih ahih leh kuamah tawh kihosak bel lo ding, cing ding. A dang lut man kei peuh leh, ei a hi lel hi, ci. Ko kithapiak dan maw. Hi na, nang na zualsak zo mahmah na hih manin maw. Amau pen ka sang naupang hi na, amau pen a ukhak mahmah uh hi na. Tuni pen nang gen a koih zo na hih manin ah, nakpi tak lungdam hi uh. Ci tua lungdamna pulak kawm in ah, Sawbua Vontawite in ah lai khat hong piaksak in ci in ah, a sungah bang zam cih zong ken zong thei lo in, lai ka tun khit amau hi na, hi na piak ding hong ci a ci a. Tua ka piak ding tawi in ah, a sungah a tam khol loh ding hang hong lungdampih mahmah hi uh cih tua nong ciaptehsak ding tuni in ah, hih lai mun panin ah Sawbua Vontawi Aitang in ah tuni in ah mo zipipa lam pan ding un ci a hong ding liailuai teng zong, Sawbua lam pan vive hi ung ci a, tuni in ah, hih lai mun pan nang kimeisen nuam ung ei. Den a ten meisen mah bangin ah, hih lam a, a zipipa liah lam teng zong ama i, a nu i, a sanggamte i, a tate vive hi kawikawi hi ci a mate. Kimeiset dia Tuimui ci leng la ding zel, Sawbua ci leng la ding zel hi ci a, kua khua hi zaw hiam ci zong kithei lo hi na. Tua ahih manin ah, tuni hong lungdampih mahmah hi ung, ka laibu hong ding un la hong sansak un ci tua. Lungdampihna thu hong gen a, lungdampihna lai hong piaksak khuamakaite tungah nakpi takin ah lungdam hang. Topa in ah a khua tui a dingin ah thupha hong hisak semsem ngiat ta hen. Tu in ah i hunte zom to ni in ah lai piatna hong zom suak ning in maw taw. In ah ZCA pawlpi in ah, biakinn a kiteng ahi zongin ah inn a kiteng a, biakinn zang lo a maw siate hong sam in ah hoihtakin kitenna a neite lai ip na kipia zel in ah a sungah zong lawmpi khat mah, a kitun hi in ah, hi mawk ai ve. Hih pen na ut uh leh inn zong lei thei, mawtaw zong lei thei, no deih bangbang na lei nading uh hi in ah, a sum a kisam zahzah saih ding hi mai maw. Hi in ah Upa Pa Mung in ah hong piaksak hen la maw taw. Upa Pa Mung pai hen la, man hong piaksak hen la. Pa Thang Thang le Nu Siam Nu ten hong sansak hen aw. Khutbetna pia ziahziah ni. Lungdam hang ei. Tu in ah i hunte ban zom ni in ah Mungte gen nop om. Hun na lam. Ok, lem. Tawm khat tawm ni ei zong e. Mal khat mal ni. Sia Mungpi khutbetna tawh muak ni ei hi in ah. A suak bangbang a deihsak teng ahi zongin ah a man pulak ziahziah hen aw. Gen dih thei kei zong ding photphot le lo dia. Thang Thang le Siam Nute lungdampih in ah kei zong khelkha ka hih manin ah lungdam ing. In ah, den ah lawm Mung Sen ci dan a, Sia Sim Mang tawh, ya Mung Sen tawh, hih tengah upa maw, Pa Khai, Sia Khai tawh kote bang, a kithuah to class khat a tu to khawmkhawm hi in ah. Tua lai khawng in ah siang ci pah leu bel a lem ding hi in maw. Tua lai a lawm kici khin kha kei ciang vua tua pai suaksuak hi zaw hi. In ah lungdam ei, amau zong zan ni zong mo pawi, mo khakna zong kihel nuam mahmah in kihel thei lo. Tuni zong kong lap tantan hong pai hi ing in ah, a lap, a hun kipat tak kong lap zawh loh pen sorry mahmah hi maw. In hong lungdampih ung ei. In mo pawi lungdampihna zong tampi mah hong piak, hong pen ing ei maw. Tena pawlpi piak dan mah in ah el zen in ah hong pen ing in ah, a val teng na deih zah na zang uh la, a val teng bang khak kik leu cin hi lo dia. In ah den ciang nitak hih teng hun man ciang in ah a ciah suak ding hi in ah, ka hunte tutung pen Pasian thupha tawh hong nung ngaih kei na ciang vua kinung buai gawp e. A tung kong tun pen nung ngai pah hi leu cin a lem ding hi in ah. I ciah kuan ciang hong ngaih gawp uh pen ei kibuai gawp e. In ah tuni tuzan zong nai 6 ciang khawng hi in ah, zingsang nai 9 khawng kitho in kisa biai buai kei in maw. Hi in ah nakpi tak in lungdampih ung ei. In pawlpi sungah hih banga khat le khat i ZCA om lai bang pen a pualam a mo khak ding pen tha kingah lo e. A sungah lut ding bel tha kingah ei ve. Hi in ah tuni no na nih un ah sawbua tuaktuak, tuimui tuaktuak. Hi in ah a koi lam a ding zaw ding hiam, kalkak kei a din kei hiam in ah. Mo khate ci leng la din kul, mo pite ci la din kul in ah, kian guauguau in ah, koi lam a ding zaw ding ci dan a kizon kei hiam in ah, lungdam huai mahmah mate. In Topan thupha hong pia in ah, Nu Niang Tawng zong khitui luang a, a thungetna mate tampi tak i gen dia cia. Gen kei. Siamnu pen tua dan na hi dan ei maw. Tua hi. Gen kei uh ci te gen dah mai ni mate. Lem lo dan hi. Permission ngah lo. Hi in ah thu kingen lua hi. Ci hi in ah mo hoih hi ding, zi hoih hi ding, maw taw, pasal hoih hi ding, ciang in ah teek hoih zong hi ding, mo hoih zong hi ding. Ci khawng ei ve ka na kithungetsak uh maw. Mo hoih i deih leh teek hoih zong hi pah ding ci dan maw. Tua khawng hi in ah ei tun Thangthang zong, den a masa bel Thangthang bek na makaih hi in ah, tun tanu khat in hong behlap hi in ah, Thangthang pen a neu cil a kipan tung man banga na mek toto hi in ah, siamnu pen mek zawh pai khol tuak lo ai tua dan a maw. Tua ciang ama dan na zuih ding dan hi tua kai ve. Pa Kham tawh Khau Hual ka kisuhsak mah uh leh nak ngap pha lua, nak zawh lo ning ci, zo lo. Khatvei a yu khan zo tuan lo. Ci dan hi in ah pasal zaw lumlet vetvet hi in ah. Tua ciang in ah Thangthang dan in ah a kimek thei nawn lo khat, a golsa khat, a khauhsa khat hong pai man in ah, hoih tak in ah na mo ta in kithuah un la maw taw. Thangthang in zong nu it siam ding, zi it siam ding, palai na sepsem kei leh a kikal ah nang gawng tektek ding, neu tektek ding. Na tal khawng kolh tektek ding. Na maisua khawng tuni a bang seisai lo ding. Ciang in ah zi neih ni khawng i lawp bang khol lo thei maw khatvei ciang a. Tua hi ciang a lem vang laklah kikhel vingveng in ah kote pawl bang zi tuak kai ve ua. Halleluiah. Takpi e. Ka zi tawh kiteng kha kei leng Pasian na khawng sem kha lo mai ding e. Phei vak kha ding tua hi ciang ka zi pen kei a ding a Pasian hong piak ngiat. Amen. Hi in ah tua hi ciang a Thangthang zong na zi pen na tangval lai sangah hong hoihsak zaw ding zi hi ta hen. Amen. Na tangval lai-a biakinn na tun sanga a mailam hong tun siamnu bang, biakinn tung ciang bek hi lo in pulpit pen ama hi ta e maw. Tua hi ciang na nupa vua i ngah USA lamah maw a poi mahmah khat om in ah. Biakinn sung khawngah zi zon ding pasal zon ding khawng bel kihahthawn bilbel in ah. Zong zong ngei mah uh in ah a ngah khit ciang ciah vingveng uh ei ve. Biakinn a dawk nawn lo mawk e. Tua hi ciangah hiah na ngah uh biakinn panin ah na kingah mah bangin ah biakinn a dingin Pasian a dingin ah kipia tuakin kha sungah innkuan nuam nong lam ding uh, nu a dingin ah lungdamna khitui a luangsak tanu tapate ahi dingin Topa'n thupha hong pia hen la, na khan uh sau hen la, maw taw, von nih von thumte tunu ahi dingin Topa'n thupha hong pia hen la maw. In ah hong lungdampih ung in ah, tuni-a mi hong lungdampih teng mah in zong, mipi mai-ah kitenna hangsan taka kipulakna pen kei bang thupi sa maw. Inah hih pen kei a hi ta inah kuaman hong sawkpih nawn kei un cih dana kipulak pheina hi inah tua pen thupi sa ing maw. Tua ahih maninah na nupa unah khut kilen khawmin nawk khawmin mate pua khawm inah na nu zong amah kia inah hih tan hong kep ahih maninah na nupa unah khat le khat thukhualna itna tawh mate nu ciang bek inah ngaihsun lo inah na siamah uh mate hong kem hong vak ahih maninah tua inah nu a dingin zong thupha na suah ding uh cih, mipi mai-ah thu kihilhna, thuhilh kikna ci dih a bang ci dih a khat hin cin mangpha khakna ho ci zaw dih a thei khang inah. Hin den cianginah na ciahsuak ding hi inah lungdampih mahmah le ngangtangpih mahmah ing cih mate tua teng, gennop tampi le gennop lai tampi le gen sawmsawm tampi tawh tua teng ci ni le lungdam ei. Topa'n mah kin thupha hong pia no le. Lungdam bang ei. Inah thumanpha tampi hong gen Sia Mungpi tungah lungdam mahmah hang. Topa inah amah le innkuan pawlpi thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu inah Nu Niang Tawng inah zong gen hamtang le deihsak veng aw. Mah tawh inah hong pai pah uh leh, Nu Niang ahi zong inah khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Kong khat a khat vei mawk ahih maninah gen ziahziah aw. Gen mawk e maw. A vek a huam a gen nuam hi ngei. U nang gen masa uh leh. Ken bel tam gen kei nge. Thang. Ken ta numei, ta nih, numei nih tawh om inah a numei Thang pen amah a lai lian lam ahih cianga ka taten zong sanggam pasal taktak dan mah ngaihsun inah, a neu limbua Thang pen kei kiang ut zaw pian e a nu kiang sanga. Inah an bang kei huan mah duh sese cianga ila an hong sim hamtang e. Na inn vuah an na huan lo maw, nang ko kiang an hong ne pahpah cia papi bang inah. Kan no a mah duh hi deng ci tua dan khawng a an khawng zong hamtang. Ka taten zong sanggam lai zong mah banga nei inah a u nuam hi ta leh, hia a nau hi ta leh. Amah bel unau takpi mah a kisa uh zong hi mai e. Tun Thang gol khit pian cianga sang khawng kah thei a, a tuam khawng a ngom pianpian cianga amah unau ahi loh lam a kithei pan uh hi inah sanggam lai zong takpi dan mah a ngaihsun uh hi inah. Thang in zong nu mah hong ci e. A dang tawh behlap nawn lo nu hong ci ngiat hi in tu lamlam cianga a nu tawh omkhawm ka hih ciang uh hong sap dan hong laih bek cih dan hi ei. Itna hi le bel amau zong it ken zong ta tak mah pi mah banga ka ngaihsut hi na man zong nu takpi mah banga ngaihsut itna bel a kithuk tuaktuak tum zong, bang hia i nu taktak hi kei cih dan a ngaihsut lo nupa mah vua itna hong neih ding uh tua ut ci ngei. Tua teng ci ngei. Amen. Halleluiah. Ka lungdam ei maw. Dena Sia Mungpi gen keu ka ci bel sorry peuhmah ei. Ken zong ka gen sawm mah hi in maw. I thungetnate Topan dawnna ahihna maw. Hui, gen ni ngei ken. Kei mel hiah i innkuan hi lua ka hih ciang vua e maw, i pute hiah ka nu vung bang hi leh, ka pute USA pan hong ciah ciang sum ahi zong puan ahi zong puak leh ko ka pute inn sungah na hawh pahpah inah a diaka ka nu vung in pen na ang deihsak e, amah u numei a u pen ahi mah banga kei bang hong pia tantan den hi in maw. Innkuan dana kingaihsun lua ka hih ciang vua ka nu vung tawh kei pen ko a tungah kitel siam lo ci ni ei. Amau zong ko ding hong sa lo. Ko zong amau ding sa lo. Khenbawi tawh vanleng kuana ka kituah ciang Khenbawi in, a no maw hong ci. Hei ko hi ve ung ka ci. Halleluiah. Tua pen ka thungetna ahi lam Topa nong phawksakna maw, tua kha thak thunget ni nih ni. Kei bel a dei ni khat ni pen mo la ding mah ci a, kei zong ka innteng na puah ka hih ciang a dei ni khat ni pai zo lo inah ni nih ni kha thak thunget ciangah hiah inn tungah thu kingen in. Thunget ciangah Topan thu tampi tak hong pia e maw, ka lungdam lua. Halleluiah. Tua ciangah hiah kei pen hih dana thupha ka ngah theih nadinga ka pianthakna pen Tuimui a ve, ka lamkiatna Tuimui. Tuimui hi inah, tua ciangah Tuimui khua va hawhto inah, 83 kum ci hiah Sia Khen Zam maw, Doctor, amah ngom lungdam ing, ka Pu Kham zong ngom leh Ka ut lai maw, ka phuk kham tawh ama tangval lai a, AG na phut in ah, Tuimui ah. Tua pen kei va paito kha in kei tua lai ah, kei ama va kah e. Ka va kah ciang a, gupna thugen pen hiah ka u niang Sia Samuel i a pa maw, Sia Thang Pu hi in ah, ama tung pan kei piangthak. Hih dan a thupha ka ngah theih nading a ka pianthakna kong genna hi ei maw. Tua piangthak in ah, tete, tua lai pan a, Cikha sivuai om ve aw, zong tel nawn melmel keng in. Tua lasiamte hong pai ding ci, ngavengte hong pai in tua lai ah om, tua lai ah, sivuai kisim in Tuivai ah tui a kiphum nu hi ngei phalbi laitak a. December kha maw le, khua dam lua. Hi in ah. Tua tui hong phum pen, Tamu a Sia Suak Do Pau. Zion siapa maw, tua pa na hi in. Tua dan teng kong genna pen, i Topa hong ompihna kong genna hi maw, ka lungdamna kong genna. I, hiah Mungpite, ken Mungpi ci zong ka ute zong, u niang tawh ka kithuahthuahna zong no zawl tang kici cin. Zawl la hi mah, kei pen ka pianthakna, ka khapa i zi ei cianga ngai pha deuh e. Amah pen thutak mahmah uh ei cianga. Pasian hehpihna tawh ahi zualzualte na hi lo maw na citak ahi cianga Sia Thang Pu pen a om nawn lo a, i, a phat hi loin amah a tua ci ngiat. A tua ci mah banga tun a innkuan vua Pasian sung amah tawh Pasian zat citak a hong zatsakte hi. Halleluiah. Ka lungdam mahmah ei. Tua khit ciangin ah hih zan ah, mopawi hih theih nadinga naute pen amau hong ki-it ci ni, hong ki-it mahmah in ah. Kei ka lunggulhna ka thunget teng a tangtung. Ka lungdam lua maw. Tete Thang zong amah bek hi in. Ken ka thungetna mi lak a gen dan ning ka ci hi in, a hiang gen mai ning ko khat bek ka hih ciang maw. Topa, kong huh thei ding maw taw. Kong huh thei ding, sung hoih hong pian ken ci kai ve. Thu ka nget dena, Mungpi cih dan mah banga thu nget cih taka kingen hi in. Thungen khempeuh in hong thei hi ei. USA lama Sia Haute zong phawk hi ngei maw. Sia Hau bangin hong ciam ni papa. Oi ha. Ka gen dan ning zong thei keng. Hia Mungpi a len mah hi in ah. Bang a le lawm bawm khawm hang pen tua ni pen ken an vak hi in ah. Mo hi ding thu ngetsak vo ken ci in ah. Tua le bang a le ken Pasian kammal sungah a nungta mi deih ka hi ciang a maw. Ken tua pen kei a bang pa ci kha. Ka ci le aman nang a bang ahi le ngen dawn na ning ci ei ciang a. Nang a bang ahi le ngen dawn na ning ci ei ciang a. A yang Pasian thu sungah maw taw. Kei sangah a hat zaw ding maw taw. Mo hoih hong pia hi man Topa tungah ka lungdam. Tua ciang ngetpih khempeuh. Wa, Aussie liangsate zong maw tampi om ei. Tua ciangin ah, hia, Biak Van Thang a neu lai-a hong thungetpihpih ka lawm ka gual Sawbuate zong maw tampi om hi ei, tuaten zong lungdampih. Tu sung teng kei ka phone kisia in ah, kuamah hopih thei lo ka hih cianga, lawmte a ban a ban a, kei ka phone kisia ei, ka phone hoih kei ei, na na hopihsak vo ci leng, amah mah in hong hopih kei le hi thei kei khawng a ci a ciamnui khawng zong om veve in maw. A yang hih zah nong pai uh ka lungdam mahmah ei. Thupha ngah kisa peuhmah ing ei, Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Na sup na baina teuh maw taw. Topan a zah tampin thuk kik ngiat hen aw, lungdam mahmah ing ci ing gen nuam ing ei. Tua khit ciang hiah Sia Khen Zam zong thu ing gen le deih ing. Hehpihna tawh pai uh sia. Amau tangval lai kei piangthak hi mawk ka hih ciang, amau tangval lai-a piangthak ka hih ciang a kei pen Pasian thupha hong pia maw. Kei Zangkong a Nu Luan in a cih dan a kei Pasian mi ka hi, tua bai-a i la sak, i la tomno sak pen kei Pasian a ka hi a cih pen tua bekbek ka lungsim ah hong suak in maw. Topa hong ompihna. Thu ngen uh le sia hong pai uh le. Sia ka cih hang amah doctor hi maw ka hih ciang a amah hong kihel thei ka lungdam luatna hi maw. Hi lam na ding dia sia. Ka lungdam luat man. Ka beh lai hi maw. Lungdam ei, tuni lamet lopi in ah ko nupa bek hi lo in ah ka tapa uh, a peng tegel a u pen Philippines ah Lai Siangtho sang man a buaih lakna uap a ko ka nupa uap pai amah tawh hong cidam taka hong pai thei maw? Sia Siam koi a mah le hong ding pak aw leh Sia Siam Pau Sen Siam hi. Lungdam ei, na tu kik aw leh. Ina, Pasian hehpihna tawh tuni a mopawi ding bel Tuimui group sungah na mukha ina ka et tak cianga thei pak lo. Tuimui cih khawng ki-at cin ah en phapha ka et phatphat leh a numei lam tel masa ka hi ve. A numei lam maw? Tua cianga en kik en kik in ah tua cianga a pasal lam tel lo in ah, Siamnu i nu dong, Siamnu i nu in ah Vungnu in ah hong gen, tua cianga a vek a thei, thei tak cianga ko zong ka gelna uh hih a mopawi om kha ding cih tua ka theih ma uh a hih santak, tu kha ni 6 ni a tung dinga hih a hong Philippines pana hih taka bang dinga ka gelna uh le hih mopawi hong kituak kha lian ahih manin nakpi takin ah ko zong kong om khak thei uh hampha kisa ung ci hong gen nuam masa ing. Tua khit ciangin ah, Siamnu i nu, Vungno tawh zong kithu, zan a pel lo in ah na na ompih un, na na paipih un, a pi na hi ta leh bang hi ta leh cih maw. In tua tawh hong gen, tuate a ni niangin zong hong gen cih bang. In ah Pasian in ah hun hoih hong pia in ah nakpi takin ko zong lungdam le angtang kisa ung. Tua bek tham lo in ah Sia Mungpite tawh zong hong kisutuah khawm kha maw. In nakpi takin a lungdam. Hih takah hih bang hun hoih hun pha ngah khop theih nadingin ah ZCA siapa a kipan sia siamahte tawh zong kithuza in ah hih Kuala Lumpur sunga om pawlpi lakah ka mainga pen pawlpi le nidanga kong pai masak penpen lai-a zong ka hun zatna hi in ah inntek ngaihsut in ah tua tawh biakinn ah hong tunsak man un zong siate tavuan neite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Thangthang nu in ah hong gengen tak ciangah den ah hong gen mate, khua a zi pawlpi ka phuh cil lai vua amah zong hong om kha in ah amah zong tua gupna thu cialpina tungtawn a na piangthak kha ahih manin ah tua a pianthakna khapute zong tua taka a makai khate zong mate hong phawk cinten manin zong nakpi takin ah lungdam le angtang kisa ing. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in ah a pianthak khit tak ciangin ah a pianthak lai-a bangci koi bangci cih zong lungdam kohkoh ding cih zong a ngaihsun khol lo, hong don khol nawn lo zong a nak nuai tampi tak om lua ci mai nei maw. In tua kawmkal lakah man hong phawk tangtang in ah tunin zong hun zong sau mahmah in ah bangmah gen kei ning ding kei ning ka zin mate. Ahi hangin ah tuni in ah a sum a pai tawh lungdampih zawhna bangmah nei het kei ung in ah ahi zongin ah tuni in ko nupa tua ciangin ah Sia Siam, tua ciang ka tapa u pen Khaipi zong hih takah tuni a cidam a kimukhawm kha ka innkuan un a ci ne, ka innkuan uh a tamzaw Dubai ah om bek om lo in ah tua lo teng ka innkuan uh a hong om kha, hong om kha ka hih manun maw, nakpi takin ah ka lungdam hi cih zong tua lungdampihna maw. Den a gen bangin ah a mopa lam hi leh din loh khe phamawh. A monu lam hi leh din loh phamawh. Kei bang a nih a ding ka hih ciangin a vuak ka zi in ah a nih a ding khawm zenzen hong ci in ah nang na ding lo maw kici ka hi ve. Zan a mopi in ah ka Pu Suan Than a gen mah bangin ah a khat a ka ta ding a, khat la ka tem, khat la ka pai mate ci bang dan a hi na. In nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Tua ciangin ah siate zong ka lungsim ah ka gen nop a, siate zong thusiam lo mahmah a thugente uh hoih sang, thusiam lo sangin ah kei bang ka gen ding bang ci gen ding ka hi a ci a, thugen ding bang a ngaih, haksa a sa phial ka hi ve. In nakpi takin ah, ya, Sia Lian Bawi mate, nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Midang nai lo in ah, Dalkhai mate, Dalkhai a pate khawng tawh bawlung sui khawm kha le ung zong kilawm thei mai tak maw. Cih dan hi na, nakpi takin ah lungdam huai hi cih tuni a Pasian hong piak hun pha mate, hih bang lungdamna kitenna mopawi ah ko zong ka innkuan un hong kel kha thei ka hih manun ah, nakpi takin ah lungdampih ung. Tua ahih manin ah Thangthang le Siamnute mate, Topa in thupha hong pia hen la, suan le khak nei in hong siam hen la, Topa gam a dingin ah Topa in hong zang semsem ta hen ci-in ah, ko innkuan tangin ah thupha hong pai in ah thupha hong pia ing ei. Lungdam ei, Topa in i vekpi thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei maw. Khat hong gelh ning ei. Ko pen zin nading haksa i ciang a maw, in kha khat a tam ding hi un ah, tua sungah hun deih bangmah na zang khawm ni, ci zong gen lai ing ei. Lungdam ei. Tu-in ah, den a ka gen mangngilh maw. Den a a ciam nuinui mah bang un ah, kei pen Tuimui a piang, Sawbua khang ka hih ciang a, kum 10 ka phak a kilal ahih ciang a maw. Tua pen Tuimui la pai thei lo, Sawbua la pai thei lo ka hih ciang a, a vek a maw. Kei Tuimui lam ah la pa thungen, kei nasep pen thunget ahih ciang a, Tuimui lam ah zong pai, Sawbua lam ah zong a pai hi ngei maw. Ci dan hi in, tua ka thunget kithuahpih ka u in zong tawm bek genpih hen, hong pai pak a u. Hun sau pen tuni pen amah bek ahih ciang a hun sau kha ding hi. Tapa khat bek nei ka hih ciang maw, a dangte nei kik ding ci om nawn lo e. Tua hang hi, na theisiam vo. A am Pasian tate hi veng maw. Na sia lua ei. Lungdampih hang ei. I gen ngeingai mah bangin ah, tuni mopawi ding bel ngaklah cih taka kingaklah. Amau la ngaklah, ko la ngaklah. Siamnu zong ngaklah tuak. Cih mah bangin ah, siamnu bel thumangsa ing. A nun paisuk ding ci leh paisuk, paito ding ci leh paito zel. Tua mah bangin ah, Thangthang nu zong tua bangin zui thei mahmah dingin lamen pah hang. A thumang siamnu hi, halleluiah. A thumang le thumangte a kiteng khaite a nu a dia bel hampha mahmah ei. A nu lungdamsak mahmah ding uh cih bel lametsak ing ei. Ken khat hong gen ning ei, a gen khak loh a lungdam mahmah khat. Thangthang Malaysia pai masa, tua ciang ko pai ci ni ei. A hiang a, ka nung a niang tawh hong delh nutnut leuleu. Hong tun ciang a Thangthang tawh kimu lo. A Thangthang koi ah om hiam cih lah, a Thangthang in lah mu lo. A niang tawh lah mu lo. Tua laitak a, a nu Mang Seu in mah, a nute mah ci ni ei ah. Mang Seu in ah, U Tawng, ka nau hong donsak aw ci a, a sap ahi ve Malaysia, Chahaya. Nau don a hong om pen, a mung in lunghimawh. Nu Niang, keiman Thangthang zonsak ning ei. Manlang takin pai tua, a nu Mang Seu te inn ah a paikhiat ciang midang inn khat ah na semkhawm ding a, a lawmte khat tawh na kimu, tua lai inn sapi ngam e. Tua pen, Sasan pan ah, Nu Tawng, midang inn ah om kei aw, hong pai aw. Ko kiangah a om bangbang ne khawm ding, Thangthang ken hong zonsak ding ci. Mung zonkhiatsak hi ei. Tapa taimang dektak. Siam Lian tawh amau gel ci ni ei. A khangkhawm kha to uh hi in ah. Tua pen aman zonsak in ah, a zonzon le hong mukhia thei bilbel in ah, ka veng vua moh saya sem. A saya a sem mateng bel inn ah omkhawm ci ni tawm khat maw. A nu ta bawng omkhawm uh in ah, omkhawm in ah ko. Tua pan a nang sep theih ciang a, inn a kituansak, ko inn pan a inn tuan uh ahi ve. Halleluiah. A kha bek hi lo, a pumpi uh a kikem kha ka hi ve ua. Kei a ding a i te lah ka pute tate maw. Siamnu lah ka sanggamnu ta hi in ah. Kei a ding a a nuam mahmah ahi ve. Ina a kipai thei lo ci ni, a niak ka deih khop. Ka deihsak le ka deihsak mah hong kituah khak bel ka lungdam peuhmah hi dan ahi ve, kei zong ka deih. Ahi hang a piang thei nai lo hi bekin maw. Hampha uh a sa lua e, hilhial mahmah. Niangtawng kia lungkim aw ci ka hi ve. A nu tawh ka kiho nai kia, a nu kiang zong gen leng lungkim aw ci nuam ka hi ve. Hih banga Pasian gawmte bel i lungkimpih theih pen Pasian deihna hi cih lungdam hang ei leh. Amen, amen, lungdam ei. Sia, lungdam ei. Ok. Nuam hang ei. No gelna khong nung sa lai uh ta maw kong cih pian hi ve na. Thu lamah pai hang ei mata, nuam hang ei leh. Tuni a kigen khempeuh Thangthangte nupa, siamnute a ki-it mahmahna mata, a kingaih mahmahna hi inah, amaute adingin ah thupha hi ngiat ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdampih hi hang. No e leh na gen nuam uh hia, lungdam kohna khong. Sia Kham Do genna video clip maw? Dengai gen pen Sia Kham Do om kha le cih pen. Ok. Ina, kicing in teh tua teng kigen ci uh teh maw taw, lungdam hang ei. Mipi teng khual lua. Amau hun man dia ngak lah hi lo in, ei mipi teng khual lua ahih manin ah gen nawn dah mai nung, tua teng zong kicing mahmah ci ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tu in ah pawlpi panin ah lungdampihna la, tuni pen sawl uh om lo. Khua a vive dan pian hi ve, la pawl vive a pai ding hi hang in ah, nasia mahmah hi mai ei. Tua hi in ah pawlpi panin ah la pawl, ZCA pawlpi ahi khempeuh hong pai un la, i vekpi in ah la pawl sa ziahziah ni ei guai, lungdampihna la maw. Thupha paihna la sakhawm ziahziah ding. Hong pai ziahziah vo leh. I la pawl i zat den pen tuni inntekte in hong zang mawk uh in ah, ei a pen i zat zel mah a dang khat i sei ve. Mopawi ciang a mah lot ngahsa kinei hi in ah, mah tawh kiging litlet hi ei. Khutbetna tawh muaksak dih vo leh. Tua monu lam mopa lam ci hi lo, tua pen ZCA pawlpi na hi nak leng pai ding. Lungdamna sakhawm ziahziah ding maw. Pai vo. Hi a nuai teng a ding ni aw. A nuai teng a ding nel ni. No ding leu cin suak lian thei mahmah te. Etlawm mahmah ding. Lian e. Mopawi a bel khial ci om lo in maw. Ina a kituak kei le kituak lo pak cih khawng hi kha in cei maw. Lungdampihna thupha i paihna la i sakna mah bangin ah nupa hoih innkuan nuam, innkuan nuam vangam malepte Topa'n hong hisak ngiat ta hen. Lungdam ni hang. Tu-in ah i hunte a zoto ta i hih manin ah i vekpi in ah i dingto ding a, tuni a pumkhat suahna kitenna hong neihsak ahi i siapa in ah aman thupha piakna hun zawhna ahi zongin ah hong nei ding a, tua khit ciangin ah i vekpi mah in ah innkuan kit leng cih la phatna la i sakhawm ding a, siapa ahi zongin ah tuni a mote ahi zongin ah amau tangthum le sak kik i sak sungin ah pulpit tung panin ah kumna tuahsukna a nung lamah a pua lamah paikhiatna hong nei ding uh a, tua khit tak ciangin ah tua teng i zawh khit tak ciangin ah tuni a i ankuang ding mah tawh in ah lungdam kohna Siamah Cingnu in ah hong neihsak nadingin ah i hunte tua bangin ah a cian lai teng a zangkhawm to hi ding hi hang. Tu-in ah siapa in ah hun hong lak nadingin ah Jesu min tawh a muak hi ni in ah ei zong i vekpi in ah dingto in ah mah tawh i hunte a zial bawlto hi ni ei. Thu ngen ni le. Hong it tawntung Topa, tuni in ah pumkhat suahna hun ka kipat uh pan a laizang a tawp tan Kha Siangtho Pasian hong kithuahpih in ah lungkimhuai pen dingin ah nong zawhpih manin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni Tang Biak Van Thang le Lia Cing Hawm Siamte Khristian ngeina tawh pumkhat suahna hun manpha sungah hong kihel mimal khat kim a neu pen pan a lian pen dongin ah i innkuan i bangkua ciat ah nupa hoih nupa nuam, innkuan hoih innkuan nuam, Khristian innkuan, Pasian vangliat minthanna a kilatkhiatna innkuan i suah kim ciat theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna lamlahna sathau nilhna in ah eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Innkuan kit leng phatna la i vekpi in ah sakhawm ni. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng. Aw ging khempeuh lungdamna. Aw ging khempeuh lungdamna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Lungnopna le kicinna. Lungnopna le kicinna. Kiheina teng maitaina. Hun khempeuh nuam mahmah. Hun khempeuh nuam mahmah. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah. Innkuan ki-it leng. Bungno khat sung zong nuamna. Bungno khat sung zong nuamna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Huatna etna om lohna. Huatna etna om lohna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. I paina tengah nuamna. I paina tengah nuamna. Leitung khempeuh lungdamna. Leitung khempeuh lungdamna. Lungdamna dim nuntakna. Lungdamna dim nuntakna. Innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah. Innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih. Pasian zong hong lungdampih. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim. Leitung teng ki-itna dim. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpih. Lui ging bek zong la ngaihpih. Vantung bek zong maitaina. Vantung bek zong maitaina. Pasian van pan hong nuihpih. Pasian van pan hong nuihpih. Innkuan ki-it leh innkuan sung ki-it leh hun khempeuh nuam mahmah. Innkuan ki-it leh innkuan sung ki-it leh hun khempeuh nuam mahmah. Innkuan ki-it leh. Ankuang a ding lungdam kohna nei ni. Nungta vanglian Pasian Topa, tuni-in ah hih lai munah Thangthang le Siamnute ki-it kingaihnate nangman nong thukimpih a, a gel a tup a sawmnate Topa nangman hong tangtunpih in ah, hih lai munah siangtho kitennate noptakin ah hong gualzawhpih na hih manin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nangmah mai le mipite mai-ah Topa, sanggam u le naute mai-ah ahi zongin ah sia siamahte mai-ah hih bangin ah siangtho kitenna hong neihnate hangin ah tuni-in ah a kilamthak innkuan bangkuate in ah thupha ngah ngiat ta hen. Ki-it nading munte ah ki-it in ah, kitelsiam nading munte ah kitelsiam a, mi tampi takte adingin thupha a suak ngiat innkuan bangkua Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tu-in ah zong a lungdampihte tungah Topa amaute tung panin ah hong luangkhia nek le dawnte zang ding ka hih manun ah Topa nangman a bei sum le paite nangman hong dimkik ngiat ta inla, a gim a tawl tanu sem na tate mimal kim zong a gim a tawlnate Topa nangman tawldamnate hong piaksak ngiat ta in. A nek a dawnte adingin ah cidamna ankuang hong suaksak ngiat ta in ci-in ah lungdam ko-in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Man kizaihna sia siamah om thei teng tawh maw, pastor om thei teng tawh, group man khatvei kizaihna hong nei masa nungin ah, tua khit ciangin ah.